Нобэ чествовать тщӏыуэ дыкъыщӏекӏуэлӏар си анэдэлъху Тубей Мухьэмэд и махуэращ. Столетие жыхуаӏэр ягъэлъапӏэуращ. Абыи дэ дыкъэкӏуащ, дыкъэмыкӏуэу хъурэт уи анэдэлъхум и дей. Адыгэм я театрыр япэ дыдэ къыщызэӏуахам щыщӏэдзауэ дэ мы театрым дыщыцӏыкӏум дей къыщегъэжьауэ дыкъакӏуэу, абы ягъэув пьесэхэр деплъу, тфӏэгъэщӏэгъуэну, ди бзэкӏэ, ди хабзэкӏэ псори абы къагъэлъагъуэ и лъэпкъыр дэ ди псэм хыхьэу, мис ахуэдэу ди гуапэу мы театрым дыкъыдэхъуащ. Кӏунэрэ Мухьэмэдрэ я унагъуэм мы артисту мыбы къыдэлажьэ и лъэпкъыр зэ абы мыкӏуэу къагъанэтэкъым, щызэхэмысу. Мис апхуэдизкӏэ хлебосольну шхыным щэ и щхьэгъусэр хуэщӏауэ, сытым дей ӏэнэр узэдауэ тету, мо гупыр къакъыу пщӏыпщӏу зыхэтӏысхьэт абымэ, зэхэст, гуэшэрт. Сэ мыбы зэпытхыу дэслъагъурат. Нтӏэ щӏалэгъуалэ артисту къэкӏуэжу щытащ, къыхыхьэу мыбы. Мис ахэр къащыкӏуам дежым сэ ӏейуэ нэжэгужу яхущыту, сыт жаӏэми, сыт даурэ выступать ящӏын хуейми, мис мыр мыхуэдэу зэрыпщӏын хуейр, мыдрейр мыхуэдэу зэрыпщӏын хуейр. Фыкъимыкӏуэт, фытегушхуауэ зэвгъащӏэ, мыр мыхуэдэу, мыхуэдэу, мыхуэдэу жиӏэу, мис мыбдежым дыщыкӏуэжым дежым сэ даже сыкъеплъэкӏауэ щытым, сыхьэткӏэ ечэнджэщыфынут зы артистым а щӏалэгъуалэ къэкӏуэжахэр я акъылыр ябгъэдилъхьэу. Итӏанэ а щӏалэхэри зы къэмынэ апхуэдэт, зыгуэр жиӏауэ абы ебэкъуэнутэкъым. ӏейуэ коллективист кӏэщӏу жыпӏэу щытым, цӏыхур фӏыуэ илъагъуу. Без прошлого нет настоящего и нет будущего, естественно. И поэтому сегодня мы начинаем новую рубрику, посвященную нашим ветеранам. К великому сожалению, не об всех сохранились видео, телевизионные и даже аудиозаписи. Но мы сегодня э, начинаем вот этот цикл с легендарного человека, который являлся одним из основоположников нашего театра. Это Мухаммед Тубаев, которому в этом году исполнилось 100 лет. А почему мы с него начинаем? Мы с него начинаем, потому что он был и драматургом, и актером, и режиссером в этом театре. Мухьэмэд и цӏэр гъуазджэм, ди литературэм къыхэнащ вагъуэ лыду. Ар минрэ щибгъурэ епщыкӏубгъуанэ гъэм Тэрч куейм къыщалъхуащ. Илъэс пщыкӏубл фӏэкӏа мыхъуауэ щӏэтӏысхьащ Налшык къыщызэӏуаха театральнэ студием. Студиер колхоз-совхоз театр зэрыхъуу абы актёру лэжьэн щыщӏидзащ. Лъэныкъуэ куэдкӏэ зэчий зыбгъэдэлъ щӏалэм япэ тхыгъэр Мэжидрэ Мариятрэ жыхуиӏэ пьесэр дунейм къыщытрихьар минрэ щибгъурэ щэщӏрэ еянэ гъэращ. Абы щыгъуэ Мухьэмэд илъэс пщыкӏубгъум ит къудейуэ арат. Хэку зауэшхуэм Тубай лӏыхъужьыгъэрэ хахуагъэрэ къигъэлъагъуэу хэтащ. Хэкум къызэригъэзэжу и псэр зытхьэкъуа и ӏэщӏагъэм пэрыхьэжащ. Илъэс куэдкӏэ Мухьэмэд спектаклхэм щыджэгу къудейм и мызакъуэу, а спектаклхэр игъэуву режиссёру лэжьащ. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм Тубай Мухьэмэд РСФСР-м и щӏыхь зиӏэ артист цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ. Драматург Тубай Мухьэмэд и къалэмыпэм къыщӏэкӏащ пьесэ куэд, Къэбэрдей щӏалэ, Гъуэгу нэху, Насыпыр хъумэн хуейщ, нэгъуэщӏхэри. Зэщхьэгъусэхэу Тубай Мухьэмэдрэ артисткэ телъыджэ Дыщэкӏ Кӏунэрэ я гъащӏэ гъуэгур фӏыщэу ялъагъу ӏэщӏагъэм хухахащ. Къыщынэмыщӏауэ, а тӏум япхъу Тубай Рае и адэ-анэм я гъащӏэ гъуэгум ирокӏуэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артисткэщ, Горькэм и цӏэ зезыхьэ урыс драмэ театрым артисткэ пажэу щолажьэ. Нтӏэ иджы ди гуапэу Мухьэмэд дэлэжьахэм, зыцӏыхуу щытахэм псалъэ еттыну дыхуейт. Япэ дыдэу утыкум къыдогъэблагъэ Урысей Федерацэм и щӏыхь зиӏэ артисткэ Жьэкӏэмыхъу Кӏунэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тубай Мухьэмэд и цӏыхугъэу, гущабагъэу, цӏыхум сыдэӏэпыкъуарэт жиӏэу дунейм зэрытетам ӏэмал имыӏэу пыщӏащ сэ иджыпсту жысӏэжынухэр. Япэ дыдэ театрым сыкъыщыкӏуам мыбы ремонт тӏэкӏу щекӏуэкӏти, зыкъомрэ иджыпсту Мэлбахъуэм и цӏэр зезыхьэ библиотекэм репетиция щедгъэкӏуэкӏыу щыта Теувэж Сулътӏан ди пашэу. Ауэдэу щыщыткӏэ, театрым хэт артистхэр псори сцӏыхутэкъым. Ауэ зэгуэрым ӏэмал имыӏэу къэкӏуэн хуейщ. Беллэ жери Лермонтовым итха спектаклыр мыбы щекӏуэкӏт, абы джэгуу щыта актрисэр хэкӏыжати, и пӏэкӏэ ухэдгъэхьэнущ, жари. Сыкъакӏуэри, абы Тубай Мухьэмэд Максим Максимычу щыджэгурт. Къызбгъэдыхьащ, нтӏэ, уэра актрисэщӏэ къытхуэкӏуар? Хэт жыпӏа къызэроджэр, жери. Кӏунэщ, жысӏащ. Так, жери. Кӏунэшхуэ диӏэщ, жиӏащ, иджы Тхьэм и шыкуркӏэ Кӏунэ цӏыкӏу къытхыхьащи, дэгъуэщ, жери. Апхуэдэу дызэрыцӏыхуа хъуащ. Зы махуэ махуитӏ дэкӏщ абыми, къызбгъэдыхьа аргуэру. Уэ пщӏэрэ, жиӏа, пщыхьэщхьэ къэсхункӏэ театрыр зэрежьэр жэщыбгым укъэкӏуэжыну аращ, уздэщыӏэн, ущыпсэун уиӏэ? Тхьэ, симыӏащ, жысӏэри ӏуэхур зыӏутыр жесӏащ. Сыздэщыӏэну си дэлъхум дей сыщыӏэщ, жысӏащ, ауэ си дэлъхур ицӏыхуу къыщӏэкӏри, зэрыунагъуэшхуэр ищӏэрти, нтӏэ, Кӏунэ цӏыкӏу, жиӏащ, пщэдей зыкъысхуэгъазэ. Зыкъысхуэгъази, зыгуэр унафэ пхуэсщӏынщ, жери. Арати, сыбгъэдыхьэри, къызжиӏащ мыбы парикмахеру зы цӏыхубз щолажьэ, Розэ и цӏэу. И закъуэу мэпсэури, дэ жиӏа Министерствэ культурэм общежитие тхуащӏри ар зэфӏэкӏыхункӏэ абы дей ущыпсэунщ, жери. И гуапащэ мыхъуами цӏыхубзым сыт ищӏэнт? Абы дей сыщӏэтӏысхьэри, Октябрьскэ махуэшхуэр къэсщ, абыми абы ирихьэлӏэу общежитиери яухри, абыи зы пэш цӏыкӏу Мухьэмэд и фӏыгъэкӏэ къызатри, абы сыщӏэсащ. Ар етӏуанэ гукъэкӏыжщ. Ещанэр, нтӏэ, советскэ лъэхъэнэм тыкуэнхэм иджысту хьэпшыпыр щӏэзу зэрыщӏэлъым ещхьу абы щыгъуэ щыӏэу щыта, зыгуэр зы щыгъын гуэр щытӏэгъэну щытмэ, бэлыхьищэ телъу къэтлъыхъуу, е зэзэмызэ къуажэ зэпхыдзахэм дыкӏуа иужькӏэ абы я тыкуэнхэм къыщыдгъуэту арати, ауэдэ зы тыкуэн гуэрым Ар блыщӏ гъэхэрат. Кримплен жыхуаӏэм уей-уей жригъэӏэу и модну зы костюм гъуэншэджрэ плӏэрэ зэфӏэту къыщысщэхуа. Арати, и чэзу къэсри, иджысту уэду нэхъыжьми нэхъыщӏэми гъуэншэдж ящыгъыу абы щыгъуэ къакӏухьтэкъым. Цӏыхухъу гъуэншэдж жысӏэну аращ. Къакӏухьтэкъым. Арати, щыстӏагъэри ӏейуэ зызгъэщӏагъуэу, сигурэ си щхьэрэ зэтелъу театрым сыкъыӏуохьэ. Мобдей ди къыщӏыхьэпӏэм дей ди артистхэр зэхэтт уэршэруи, сыкъалъагъур абыми ноплъэри, Къагъэӏуа макъымрэ я дыхьэшх макъымрэ къызгурыӏуа, ягу зэримыхьыщар ауан сыкъызэращӏар. Си жагъуэ ӏейуэ хъуауэ сыгъыным сынэсауэ театрым сыкъыщӏыхьэнрэ пэт, Мухьэмэд къызбгъэдыхьэри, Зэт, Кӏунэ цӏыкӏу къэувыӏэт, жиӏа. Сыкъэувыӏэри. Уэ зэхэпхаӏэ, жиӏащ, гушыӏэкӏэ зымыщӏэ къэштымкӏэ мауэ, жиӏащ. Къыбдэгушыӏауэ аращ мыхэр, ауэ имычэзууэ къыбдэгушыӏащ. Уэ уигу ирихьрэ, жиӏам щыптӏэгъар? Тхьэ ирохьым, жысӏащ. Зэбгъэкӏурэ? Зызогъэкӏу. Нтӏэ, зыми уемыдаӏуэу, хьет жегъэӏэ, зехьэ къызжиӏэри. Мис ауэдэу цӏыху гуапэу, куэдкӏэ, куэдкӏэ щапхъэ къызытепх хъун нэхъыжьыфӏу къытхэтащи, Иджысту здэкӏуам ахърэт нэхур Алыхьым кърит, мы дунейм фӏыуэ щыӏэр, ахърэтми фӏыуэ щыӏэр Алыхь Талэм къыхуищӏэну солъэӏу. Берчэт бесын. Кӏунэ, илъэс куэдкӏэ ди япэ Тхьэм уригъэт уэри. Адэкӏэ нэгъуэщӏыбзэкӏэ сыпсэлъэнущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сызытепсэлъыхьынур нэгъуэщӏ лъэпкъщ. С 1968 года в этом здании Кабардино-Балкарского театра имени Алиша Гецукова вместе работали два театра – Кабардинский и Балкарский. Очень дружно работали, очень два хороших сплоченных коллектива было здесь. Сейчас Балкарский театр, конечно, уже отдельно работает, но тем не менее мы друг друга видим, мы друг с другом дружим и ходим в гости друг к другу. Это обязательно. И сейчас я хочу пригласить на сцену актрису Балкарского театра имени Кайсына Кулиева, заслуженную артистку Кабардино-Балкарской республики Элизат Кулиеву. Я прежде всего хочу поблагодарить вас, что вы нашли время прийти, почтить память этого великолепнейшего человека, о котором ну, невозможно без восторга говорить, о котором невозможно без слез восторга говорить, настолько вот я этого человека обожала, обожаю, люблю. Судьба одарила меня вот таким счастьем быть, работать вместе с таким человеком. Пришла я в театр 17-летней девчонкой. Он тогда, по-моему, был директором. И, значит, я уже какую-то роль сыграла. Султан Чулважев мне дал, доверил роль. Я не училась тогда еще, просто пришла во вспомогательный состав театра. И, значит, потом приехала комиссия из Москвы. Они хотели, ну, собирали, набирали молодежь, балкарцев, в Москву учиться, в Щепкинское училище. Уговорили меня, уговорили, и Магомед Мударович мне говорит: я тебе не советую, тебе не надо туда ехать, не надо учиться, потому что тебе Аллах все дал, он говорит, но там ты можешь что-то приобрести, но что-то ценное потерять, он сказал. Это потом я уже начинаю понимать, что он имел в виду. Вот когда у нас изобразительное искусство было в Москве, там такие вещи нам показывали, что мы, девчонки, вот так вот голову не сделаем и прятались. Ну, было неудобно. Он в этом смысле что-то имел в виду, что ты вот что-то ценное можешь утерять, как бы, имел в виду, наверное. Так что советовал мне, ну, как-то получилось так, что меня втолкнули, где вот экзаменационная комиссия была, и пришлось, ну, судьба, наверное, поехала я туда. Проучилась, приехала, и, значит, посчастливилось мне работать с Магомедом Мударовичем. Он был режиссером, и он мне дал главную роль в спектакле «Сын Таш». И вот я вам должна сказать о его человеческих качествах, о его профессиональных качествах. Это работать с ним было одно, ну, благо, одно благо было, потому что ни одного грубого голоса, даже малейшего вот недовольства за время этой работы я ни разу не слышала. Если надо объяснить что-то, вот он сядет и начинает. Одна сцена была тяжелая, меня привязали в лесу, и, значит, я одна в лесу, и вот он, это ощущение он мне передавал. Он мне говорил: лес, темно, воют волки, а ты привязана, и вот как вот так вот. По-человечески он умел вот как все объяснить. Светлый, удивительный человек он был, удивительно добрый, ну, порядочнейший был человек. Наверное, это поколение такое, потому что, когда я пришла в театр первый раз, они мне казались небожителями все. Я их обожала, они меня обожали тоже. Вот мне так казалось. Вот играю я какую-то роль, они подбегали. Вот хорошо ты сыграла, ну вот это сделай. И каждая что-то, и каждый что-то советовал, понимаете? Вот, ну, как родители, что ли, вот я не знаю, насколько вот я не могу. Это, сколько вот я могу о них сказать, вот Акуне Дышековой, какая актриса, великая актриса была. Магомед Мударович, и режиссер, и артист, и сценарист он был, и драматург он был, переводчиком он был, кем он не был, да? Вот. И самое главное, был замечательным человеком, так же, как и его жена Куна. Теперь я хочу сказать о Рае. Она моя соседка, мы в одном доме. Вот судьба вот так вот, как, как вот сделала, что вот мы вместе живем в одном доме. Это мой родной человек, потому что родными были ее родители. И я хочу сказать, великолепная Куна Дышекова, талантливейшая, талантливейшая актриса, великолепный Магомед Мударович Тубаев, талантливейший человек. Я хочу сказать про Раю Тубаеву. Я видела ее в роли, она играла у Казбека Дзутагова. Это коврик назывался театр, и мы близко сидели, и она играла очень сложную роль. Я за ней следила очень внимательно. Ни одну миллисекунду она не выбилась из роли, а роль была очень сложная. Миллисекунду, вот я не видела, чтобы она вышла из роли или там наиграла, или не, дои, или не доиграла. Я была просто потрясена этой игрой. Я как-то ей сказала, а вот мама твоя не смогла бы эту роль сыграть. Она говорит, ну что ты, что ты, что ты, Элиза. Изумительнейшая актриса Рая Тубаева, великолепнейшая актриса Рая Тубаева. И вот эти режиссеры, я хочу сказать режиссерам, вот актерский век, он очень короткий. Вроде бы казалось, годы-годы идут, актерский век очень короткий. Пока есть время, берите для нее роли. Пьесы берите ради Раи. Это такая актриса, не, не просто незаменимая актриса. Вот это повторение, продолжение. Очень замечательное продолжение своих родителей. Тут говорят по-кабардински, я скажу по Аллах ол дünяларын жарық etsin, yumuşak etsin, cennet ahılları olsunlar. Магомед Мударович да Куна Дышекова, да. А детям дай Бог долгой-долгой-долгой счастливой жизни, пока они живы, пока вы живы, которые хотя бы, хотя бы вот на экране увидели, вот уже они живы там. И сколько мы слов хороших о них сегодня скажем, на том свете все, все это им воздастся. Спасибо вам большое. Дэ ди жагъуэ зэрыхъущи, Мухьэмэд зыхэта е игъэува спектаклхэм щыщ зыри къэнакъым. Ауэ и щхьэгъусэ Дыщэкӏ Кӏунэ зыхэтауэ щыта спектакль Лъагъуныгъэм и къару жыхуиӏэм щыщ пычыгъуэ иджыпсту фэдгъэлъагъунущ. Нысщӏапӏэ мыр мы хъыджэбзымрэ дэнэ пӏэрэ щыбзэхар? Лӏыжьми шэджагъуэ ищӏыну къызэрыдэмыхьэж плъагъурэ? Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ сыдолӏыхьыпэм нобэ. Хэт а щӏалэжьу пӏэрэ ар зыпэплъэу абдеж щӏыщытыр? Узинэ лъапсэхьэ! Алъандэрэ ящӏэнум сеплъу зысӏэжьащ, ауэ си напэр фӏыцӏэщ, дяпэкӏэ сэ абы сащыщ. Мысхьуд и гуащэм сыту хуабжьу уи хъущӏэн къикӏа хуэдэ? Нэфӏэ, сыкъэбгъэщтащ ӏейуэ. Нэфӏэжьым и сэр сэ сызыгъэхъущӏар. Дауэ уеплърэ мобыхэм сэ сипхъу кърагъэкӏыжыну, а? Уа, фи ӏуэхур къызгурыӏуэркъым. Зэм къафӏикӏыжауэ, зэм кърагъэкӏыжауэ жыбоӏэ. Лӏо-тӏэ? Мо хъыджэбз сабийм къытехуэмышэчу къыщӏэпхъуэжам абы щхьэкӏэ. Сыт апхуэдизу уи пхъум къращӏар? Къращӏар жыпӏа? Жысӏащ, уэлэхьи. Сыкъэзыгъэщӏа Азалыхь-Талэ абы къращӏа къомыр къезбжэкӏ нэужьым, мис мы кӏэзяцыжь къомым ярымыхуэн. А псори ауэ къызогъанэри, Догуэ, уасэ тыныр сыту пӏэрэт абыхэм ди деж къыщӏагъэкӏыжар? Дауэ Бетӏал уасэ зриту фыз къызэришэнур, езыр парту, колхозым и инженер нэхъыщхьэу, и анэр ди школышхуэм и директору. О, сытым хуэдэу цӏыхубз губзыгъэ абы и анэр? Хъунщ, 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 хъунщ. А фызыжь кӏэрыутӏыпщым ущытхъуу си мэшын лъапсэ къыумыгъакӏуэ. Уэлей, Баринэ! Ар цӏыхубз губзыгъэу щымытамэ, илъэс тӏощӏрэ тхурэ ди школышхуэм директору мылэжьэнт, итӏанэ федерацэ псом и заслуженнэ егъэджакӏуэу фӏамыщынт. Эй, Лутӏэ, дыкъакӏуэ. Сыт а фродацэ жыхуэпӏэм къибгъэкӏыр? Ар моу Уасэ пэнду зыпылъ. Уасэ иӏэкъым моуэ. Тхъум хэпӏытӏауэ. Догуэ, федерацэ зищӏысыр зымыщӏэ уэ итӏани ухуошхыдэф федерацэ заслуженнэ егъэджакӏуэфӏым. Догуэ, ауан сыкъэпщӏу ара, Лутӏэ? Сыкъэзыгъэщӏа Алыхьталэ сыхуэшхыдэу къэзмыгъэнэжын, я лъапсэм нэщӏ яхуэсщӏынщ Алыхьым. Сыт епщӏэфын зи пщӏэнтӏэпс хьэлэлкӏэ псэу унагъуэ хейм? Унагъуэ хейм Дара ар зэриӏуэкӏыр? Догуэ, жэщми махуэми нэмэзлыкъым тесу тхьэ елъэӏуу щыс лӏыжьым хьэрэмагъ ди унэ къихьын уи гугъэу ара? Хъунщ, хъунщ, абы и гугъу сщӏыркъым, ауэ мис а фи кӏэщӏкӏэ зэвыр Трабзон мэбзон жыӏэу къэщэхущэжыным хыхьа си гугъэщ. Хуэму, хуэму, Лутӏэ, ар зыгуэрым зыхебгъэхынщи. Сыкъэзыгъэщӏа Алыхьталэ, Лутӏэ, мо спекулянтыжь къом зэ закъуэ зрашэжьати, зы сом фейдэ уимыӏа, а? Нтӏэ, гугъиуэ. Бэзэр къэс пщэжыр дэнэу пӏэрэ къыздикӏыр? Хуэму. А? Хуэму, Лутӏэ. Дауэ жыпӏа? Ар зыгуэрым зыхебгъэхынщи. Уэрэ фэ хуэдэр мыхъуауэ щытам, нэгъабэ абы щыпэ перестройкэр зыхуей хуэдгъэзатэм дэ. Перестройкэ. Алыхьым узимыгъэт, дэнэ къикӏауэ пӏэрэт мыр нобэ? Мы си гу къэбэгар зыгуилъэтхъыну мыр дэнэ къикӏа? Сыкъэзыгъэщӏа Алыхьталэ, а фызабэ кӏэрыутӏыпщыжь укъызыщхьэщыжым урещхьыркъабзэм уэркӏэ. Фызабэ кӏэрыутӏыпщ жыпӏа? Жысӏа. Алыхьталэм къигъэщӏауэ пӏэрэ цӏыху апхуэдэ абы кӏэрызылъхьэфын? Атӏэ уи нэр ищӏыж иджы, Баринэ. Сыт къэхъуар? Мис а фызабэ кӏэрыутӏыпщ жыхуэпӏэм Маршынэ Волгэ щӏэрыпс къахуэкӏуати, фи малъхъэу щытар кӏуэщ аби къихуа яхуэфэщэпсу кърата. Волгэ! Волгэ зэреджэри, зэреджэр Мерседес Бенц. Волгэ! Волгэ Мерседес Бенц. Щӏэрыпсу, хужьыбзу, уэсым ещхьу дагъэ къыпыткӏуу, щӏэрыпсу икӏи хужьыбзу. Мерседес Бенц. Мамочка, сыт къэхъуар? Мурик машинэ къыхуэпщэхурэ? Хьэуэ мыгъуэ! Нтӏэ сыт ущӏэгъуахъуэр? Мо фызабэкъуэжьым Мерседес Бенц къищэхуа! Еплъыт абыхэм къащэхуа маршынэр зыхуэдэр. Сыт ущӏэгъри? Сыт къэхъуар щхьэ фыгърэ? Къэхъуар-тӏэ? Къэхъуар-тӏэ? Уи пхъу закъуэр къизыгъэкӏыжам Ари Мерседес Бенцу! Сыт Бенц жыпӏа? Мерседес Бенцу! Уэлэхьи хъарзынэ угъурлы Алыхьым яхуищӏ. Угъурлы яхуищӏ жыпӏа? Угъурлы хъун и пӏэкӏэ щӏы фӏыцӏэм щӏэулъадэ. Нэхъ кууӏуэу. Угъурлащӏэу зимыӏэ унагъуэ фемыж, Алыхьым игу къывобгъэж. Сэ сщӏыну сашхащ абы. Ауэ зевгъэшхын хуей абыхэм. Жеӏэт, мамэ, жеӏэт. Алыхьым сыкъызэригъэщӏрэ уэ уахуэдэщ езыр. Зы махуэ сэ укъыздэщӏу, сэ жысӏэр жыпӏэу пхьакъым. Сыту сынасыпыншэ мыгъуэт сэ лӏыкӏэ ей. Мамэ, згъэгъуащ! Ар гъуным и фӏыкӏэ сэ сигъэгъуа плъагъу, мис къызэрыхъущӏигъэна. Алыхьым жиӏарауэ щытым сэ уэ ар пхуэзгъэгъункъым, ауэ икӏэщӏыпӏэкӏэ абы я Мерседес Бенцым уи пхъум и ӏыхьэр къыгуэгъэкӏ. А зиунагъуэ нобэ къащэхуа Мерседес Бенц жыхуэпӏэм лӏо ӏуэхуу хэлъыр. Илъэс псокӏэ унагъуэм исати, зы сом и уасэ къыхуилэжьакъым. Кхъуэм хуэдэу шхэуэ къэса фӏэкӏа. Кхъуэ жыпӏа? Езэ. Азалыхь талэм къыпхуимыгъэгъукӏэ а лӏы зэрыпхуэзмыгъэгъур. Къэвгъанэ, тхьэ щывгъэт иджы, къэвгъанэ. Фытемыпсэлъыхь абы. Зэпытрэ зэкӏэсукӏуэ псори! Фэри фыкӏуэ. Сыт умыгъужу тхьэмыщкӏэ? Мыр сыт, мамэ? Бэлагъ, уэ пхуэдиз мэхъу бэлагъ цӏыкӏу уэ. Хъунщ, хъунщ, укъэмыгубжь, накӏуэ ныщӏыхьэж. Мыдэ щӏалэр къызэрысыжу язутӏыпщынущ сэ абыхэм. Сыщӏыхьэжынукъым. Сэ мыбдеж сыӏукӏ хъунукъым. Лӏо бещхъуэрей. Сыт уӏукӏынкъым? Иджыпсту ауэ хъыджэбз загъэпскӏынущ. Хей! А пцӏанабзэу загъэпскӏыну. Джэдыгу зэгъэндзэкӏа ящыгъыу. А, телъыджэ ӏей мыгъуэ! Ар сыту нэгу зыужь ӏей Модэ еплъыт, мо псыхъуэр. Алыхьым и хьэтыркӏэ мо нэ лъэныкъуэкӏэ нэхъ мыхъуми сыӏугъаплъэт. Э, унабгъэуа! Мес псыхъуэр, э, мо купальник плъыжь Ригэ къисхар зыщыгъыр къыумыцӏыхужу ара? Модэ мори! Мис ар. А телъыджэ лэжьэ ӏей мыгъуэ! Уэ мыбы зызэрищӏым феплъыт! Э, фызэмахуэ хъун! Фыкъакӏуи, фыкъакӏуи, феплъ мобы зэрызащӏым! Мо фызабэпхъум зызэрещӏ! Игъащӏэми напэншэ лъапсэт ахэр. Иджы ар щыпэкъегъажьэкъым абыхэм. Абыхэм ягъэсэ сабий мыгъуэр дауэ егъэджа зэрыхъунур? Мамэ, ей, мамэ, накӏуэ, жылэм яжетӏынщ, накӏуэ. И къеджэ мыдэ егъэлъагъу мы жылэ плъагъур. Зы цӏыху къэмынэу фыкъызэхуэс мыдэ, ей! Жылэ махуэ хъун мыдэ фыкъызэхуэсыр. Феплъыт мобы. Иджыпсту лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу псалъэ естыну сыхуейт Тэрч куейм Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Апсорэ Хьэлим. Лэжьакӏуэшхуэ, театрым и пси и гуи къимыгъанэу псори хэзылъхьа Тубей Мухьэмэд и махуэшхуэмкӏэ къекӏуэлӏа и лъэпкъым ину берычэт бесын бжесӏэнуращ. Тхьэм фи фӏыщӏэр имыгъэкӏуэдкӏэ, фӏыщӏэ фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ, куэдрэ щӏэпщӏэрэ мыхуэдэ гуфӏэгъуэ зылъагъун, абы ирихьэлӏэн Тхьэм фищӏыну солъэӏу. Фи пщӏэр ину, фи щхьэр лъагэу, узыншагъэм фыщымыщӏэу куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу. Иджы щӏэпщӏэрэ, мис абы я ӏэдакъэщӏэкӏ ящӏа псори мис мыбдежым, ауэ а зы сценэ къудейм къегъэлъагъуэ ахуэдиз пщӏэрэ щхьэрэ ящӏу, ар мы сценэ къудейм къыщымынэу къуажэ къэсыхункӏэ щӏымахуэ имыӏэу, гъэмахуэ имыӏэу, Сыт хуэдэ щӏыӏэми, сыт хуэдэ хуабэми, театр къуажэм мафӏэ зэрамыщӏэхэм мис ар захуапэу абдежым, абдежым щӏыхьу, я псэри ягури адыгэ цӏыхум папщӏэкӏэ ягъэлӏу, ар ирату, ар халъхьэу псэуащ, я гъащӏэр яхьащ аду а артист гупым. Сэ мис мыбдежым цӏыкӏуи ини абы ягъэса и лъэпкъым ӏэфӏу ягу къинэжауэ а пасэ япэу къезыгъэжьа артистический гъащӏэр езыхьэкӏа нэхъыжьхьэра зи гугъу тегъэщӏауэ щӏэсщӏыр. Мыдрей абы иужькӏэ итахэри нэхъыфӏыжу мес иджыпсту Балкарым илъэгъуащ. Ахэри ӏэрыхуэ зыщӏар мис абы я пкъым къикӏ, абы я бзэм, абы я хабзэ зрахьэм, абы я гурыхуагъым, мис абыхэмкӏэ гугъу зрагъэхьурэ абыхэми пашэныгъэр зрагъэгъуэтащ. Мис апхуэдэу-щэ узыгуэтыр улъэщщ жиӏэра пасэрейм. Узыгуэту щытым, узыдэӏуэжу щытым, жаӏэр зыхэплъхьэу щытым, мис апхуэдэу ди адыгэр ӏейуэ-щэ лэжьыгъэшхуэ, пщӏэшхуэ къалэжьу, сабийм ар бгъэдалъхьэу, а сабий цӏыкӏур къакӏуэу мыбдежым еплъым, зэи щымыгъупщэжыну ахуэдизкӏэ ӏэфӏу адыгэ псалъэри къажьэдэкӏыу, Адыгэ хабзэри абы я жьэм къыжьэдэкӏыу зыхалъхьауэ щытщи, Алыхьым куэдрэ фытхуигъэузыншэ театралгъэзетхэр. Тхьэмахуэ. Нтӏэ, пэж дыдэу куэдым жаӏэу зэхыдох, абы щыгъуэм артист щыӏащ, абы щыгъуэм спектакль щыӏащ, иджыпсту сыт мыгъуэ жаӏэу. Пэжщ, абы щыгъуэм артист щыӏахэр ди нэ ди псэщ, дыдэплъейуэрэ дэри зыгуэр дощӏ, дэри зыгуэрурэ утыкум дитщ. Иджы жысӏэнурат, илъэс щэщӏ ипэкӏэ ехъулӏэныгъэшхуэ иӏэу екӏуэкӏа спектакль Иугъащӏэ лъагъуныгъэ жыхуиӏэр адыгэ театрым иджыри зэ игъэувыжащ. Нетӏэ флъэгъуа пычыгъуэр ара зыщыщыр. Зыхуэвгъэдэнум фыхуитщ, абы щыгъуэми зыгъэувари иджыи зыгъэувари зы цӏыхущ. Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ ди театрым и унафэщӏ Фырэ Руслъанщ. Нтӏэ, нобэ ди гуапэу Мухьэмэд и фэеплъу а спектаклыр фэдгъэлъэгъунущ. Иугъащӏэ лъагъуныгъэм! Псори фыкъэкӏуаи, сыту пӏэрэ? Ауэ уэлэхьи сэ сыкъэфлъагъужыну армыра фыкъыщӏэкӏуар. Фыкъыщӏэкӏуари, лъагъуныгъэ хъыбар гуэр фи тхьэкӏумэм къицырхъати, мис абы фыкърихужьауэ ара? Ей, а лъагъуныгъэр и лъагъуныгъэр гуащӏэщ, гуащӏэ. Фэ фхуэдэ куэд Кърихуэкӏащ абы. Игъэгуфӏащ, игъэгъащ, тригъэужри аргуэру игъэгъыжащ. Мис ар дыдэр уэлэхьи нобэ къыслъэс. А лъагъуныгъэ жыхуаӏэм сыкърехуэкӏ. Ауэ абы гъэщӏэгъуэну зыри хэлъкъым. Мы дунеижьыр уафэмрэ щӏылъэмрэ зэтемыхьэу зэтезыӏыгъэр а лъагъуныгъэ хъужащ. А гурыщӏэ къабзэр зыхэзымыщӏа цӏыхури сыту насыпыншэ. Ауэ фэ къыфхэту си гугъэкъым апхуэдэ. Лъагъуныгъэр къызэщӏэплъа нэужь къуацэкӏэ ухэуэм мыужьыхыжынкӏэрэ мэхъу. Мис апхуэдэ къуацэу мы лъагъуныгъэм итхьэкъуахэм факъыщымыхъун щхьэкӏэ фи телефон уэзджынэхэр вгъэункӏыфӏу щӏэдвгъадзэ. Мес абыхэм ящыщ зыр мыбыкӏэ къокӏуэ, нэхъ хьэл ӏуэнтӏа дыдэращ. Къыщалъхуам фӏащар Кӏулэщ езым зыфӏищыжар. Катрин! Сыкъэплъэгъуакъым, сэ слъагъужакъым. Сыту мыгъуэу леищэ къыслъысат сэ. Догуэ, сэ схуэдэ кърагъэкӏыжрэт. Мы си дэгъуагъэм еплъакъым я къэплъэ нэфыр. Сыту мыгъуэу ӏеищэу сыунэхъуат сэ. Мы си нитӏ мыгъуэ дэнэ здэплъар? Си шыпхъушхуэ, сыту фӏыуэ сыпхуэза? Мо зы гуп сыхэхуащи, ахъшэ тӏэкӏу сщӏэдзэт. Щай уэстынукъым. Сумыгъэгувэ. Пегъатхэ щӏыхуэм. Ей, мы ди шхапӏэ кӏуэцӏрыхуным ахъшэ мыгъэлъэгъуауэ зы бжьор гъэфэжрэ? Укъаужэгъуащ, Мурэ. Кӏулэ. Катрин! Хъунщ, Катрин. Си напцӏэ тӏэкӏущ. Сэ сылажьэкъым, дэнэ ахъшэ къыздизбгъэхынур? Умылажьэми уиӏэщ. А, уэ сыт къысхуэпщӏэр? Сыт узыхуейр? Ухуейуэ щытым, ӏэплӏэ зыхуэпщӏын естынщ, уестынщ, къащтэт. Мурик, ди анэмрэ ди адэмрэ къалъхуауэ мы дунеишхуэм тетыр дэ тӏу къудейракъэ? Дэ тӏуращ. Нтӏэ сыт Бетӏал къызиха лейр щӏэбгъэгъур? Сыт езгъэщӏэну узыхуейр? Дызэныбжьэгъуу щытати, иджы хьэмрэ джэдумрэ дызэхуэдэщ. Уэращ ди зэхуаку дэлъ. Бетӏал зыри езгъэщӏэнукъым. Абы уэ зыри къищӏакъым. Сэращ, уи шыпхъуращ зи напэр трихари, езым и шыпхъуми и напэр тозгъэхыжынущ. Сыт, къэзбгъаши збгъэкӏыжыну ара? Къомышэу. И напэр тозгъэхынурэ сышэж жиӏэу уэрамым къыдозгъэнэнущ. А жыхуэпӏэр мейхэт. Мурик, Мурик, уи фӏэщ мэуэ ар. Си псэ нэхъыфӏ жысӏэнкъым, ахъшэр. Уэстын, уэстын си дэлъхушхуэ, ауэ си напэр къэтхьэщӏыж. Мами схуэдэу гуфӏэнут, аращ езы сигу къэзгъэкӏар, а уи дэлъхужьым уилъ зэримыщӏэж жери. Хъунщ, хъунщ, ди анэм и ахъшэр къыщӏэгъэкӏ. Мы ӏуэхум ахъшэ куэд текӏуэдэнущ. Пщэдей сыхуэзэнщ. Нобэ! Нобэ ухуэзэфынущ. Хъунщ. Слъагъу хуэдэщ мы Аминэтыжь цӏыкӏу зэрыхъунур. Япэ щӏыкӏэ етхауэнщ, ар хъыджэбз псоми я хьэлщ. Пэж дыдэщ, тхьэ, Мурик. Етӏуанэрауэ, дыдейхэм сыкъащӏэмэ, сыфӏэгъэжын жиӏэнщ. Пэжыпсщ, тхьэ, Мурик. Итӏанэ сэри лъагъуныгъэ морэ фӏыцӏэфэшэ хуэдэу сыкъыхуеуэнщ. И гум туп-туп жиӏэу къэзгъэнэнщ. Хъыджэбз нэхъ губзыгъэ дыдэми, нэхъ делагъэ дыдэри фӏэщ пхуэщӏынущ, лъагъуныгъэ тӏэкӏу щӏэбгъэлыбжьэмэ. Пэжыпсщ, Мурик! Удахэщ. Кхъа, сощӏэ, скӏэрыкӏ. Фӏыуэ узолъагъу зэрыжыпӏэм хуэдэу, Мэл щхьэзэм хуэдэу мэджэрэз. Пэжыпсщ, Мурик. Итӏанэ сэра зэгъуэкӏ сщӏынщи, хьедэгъа. Уэхухуху, Мурик. Итӏанэ ахэр дыдей къэкӏуэнщ, ди куэбжэпэм дей ӏутынщ и анэри, и дэлъхури. Я гъунэгъухэри кърекӏуэ. Я гъунэгъухэри кърекӏуэ. Ди Катрин цӏыкӏу яшэжыну, ауэ ар езыр щӏыпӏи кӏуэну. Ар уэ ухуейт, Мурик. Куэдрауэ ухуиту нобэкӏэ. Куэдыщэщ, тхьэ. Куэд мыхъумэ зэкӏэзэгъэфынщ. Хьэуэ, уи хьэлэлыбзэщ, уи хьэлэлыбзэ. Нтӏэ, слъагъу хуэдэщ Аминэтыжь цӏыкӏу и ӏуэхур зэрыхъунур. Сэ си шым и жыжыр сощӏэж. Уощӏэж, ӏей. Нтӏэ, ар тезэкӏуэдэнур уи ӏуэхущ? Си ӏуэхущ. Адэри сэ си ӏуэхущ. Уи ӏуэхущ, уи си дэлъхушхуэм дигъакӏуэт. Цӏыху ӏейм Мурадин фӏащынтэкъым, тхьэ. Чау! Дэлъхушхуэ. Эх, бетэмал. Мис ар къызэхъулӏатэмэ, я пыӏэкур къизудат. Сэ сыпхъужь къабзэщ. Езыр зэпхъуэжу уэрамым къыдэзнэнт, тхьэ. Катрин, си псэ закъуэ, кхъа уи дэлъхум сегъэшэжу, мо Аминэтыжь цӏыкӏур си ужь иту слъэгъуатэм. Лӏо-тӏэ яхуэмыгъуэтар. Зэспэсу сащыдэкӏуакӏэ. А дыдыд мыгъуэ, фызабэкъуэ щӏагъуэ хъунт. А си ужь ита къомым щхьэ сыдэмыкӏуарэ? Мурик, Кантик, Русик, мыхъужыххэми Хъусик сыдэмыкӏуэу Бетӏал цӏыкӏуу тхьэ сыдэкӏуа. Бетӏал. Сыкъэфлъэгъуакъым, иджыри фыслъагъужакъым, жысӏа щхьэкӏэ ар мыхъуну ӏуэхущ, иджыри сыкъэфлъэгъуащ, иджыри фыслъагъужащ. Флъэгъуакъэ а зэдэлъху-зэшыпхъум ящӏа мурадыр? Куукъэ? Куущэ хъурэ итхьэлэ хъумэ, мыхэр зэпхъуэну жари фэзгъэцӏыхунщ. Мыбыхэм езыхэм апхуэдэу лъагъуныгъэшхуэ япкърытыжкъым, ауэ а щӏалэгъуалэ дыхэ цӏыкӏуитӏым я зэхуакум дэлъ лъагъуныгъэм кърихуэкӏыжу аращ мыхэр. Мес, езыхэри къокӏуэ. Кхъыӏэ, лӏыжь, къэхъей зэ. ӏэблэ къысхуигъэнаӏым ӏейм пэгуным. Нэхъ цӏыкӏун хуейр нэхъ ину, нэхъ инын хуейр нэхъ цӏыкӏуу. А япэ ит лъагъуэм и ужь итым и пщэдыкъ дэсурэ нобэр къыздэсым къэкӏуа. Ауэ хьэлъэӏуэ хъууэ щыхуэмыхьыжым щыгъуэ къемыпсыхыжу хъуакъым. Япэ итыр нэхъ хьэлъэ хъуху, и ужь итыр нэхъ псынщӏэ хъуащ. И ужь итыр нэхъ щабэ хъуху, ипэ итыр нэхъ пхъашэ хъуащ. Ауэрэ пхъашэ хъумэ, мыдрейр щабэу къанэурэ нобэр къыздэсым къеджэрэзэкӏащ. Аращ адэкӏэ зэрыхъунури фэ флъагъунщ. Иджы ныщхьэбэ фцӏыхунухэм ящыщу зы къэнащ фэзмыгъэцӏыхуауи, ари фызогъэцӏыху, ди къуажэ егъэджакӏуэ Аминатщ. Аминат, моуэ зы дакъикъэкӏэ къэувыӏэт. Зыгуэркӏэ сыноупщӏыну хуейт. Сынодаӏуэ. Дауэ фыщыт зэрыунагъуэу? Дыузыншэщ. Фэри дауэ фыщытхэ? Дыфӏщ дэри. Аминат, сэ сызэригугъэмкӏэ, уэрэ сэрэ нэмыплъ щӏызэттын щыӏэкъым. Уи дэлъхумрэ шыпхъумрэ зэгурымыӏуамэ, дэ тӏум сыт ди лажьэр? Сэри апхуэдэущ сызэреплъыр. Ауэ ягъэ кӏынтэкъым. Зы махуэ сыщынывблэкӏым, щӏалэ гуп уахэту псалъэ цӏынэшхуэ ныскӏэлъыбдзу ныскӏэлъымыдыхьэшхыжатэмэ. Аминат, тхьэ согъэпцӏ. Богъэпцӏ. Ар си фӏэщ пщӏащ. Жыӏэ узыхуейр. Пщӏэжрэ? Школым дыщыщӏэсым Бетӏалрэ сэрэ, Кӏулэрэ уэрэ ди псэр зы чысэм илъу зэрыщытар. Сощӏэж. Атӏэ пщӏэжрэ? Кӏулэ фыщынысэм ди деж фыкъакӏуэу зэрыщытар. Сощӏэж. Фи жыг хадэм кӏуэцӏрыж псы ӏуфэ цӏыкӏум дыӏусу гъащӏэм, щӏалэгъуэм дызэрытепсэлъыхьари. Атӏэ, тхьэ, тщыгъупщэжын хуей? Хуейкъым тщыгъупщэжын. Кхъыӏэ, укъызэрысхуейр нэхъ кӏэщӏыӏуэу къызжеӏэ, сэ сопӏащӏэри аращ. Аминат, мы си гум илъыр сэ кӏэщӏу бжесӏэфынукъым. Афӏэкӏа схуэбзыщӏынукъым сэ уэ пхузиӏэ лъагъуныгъэр. Сэри уэ срощхьыркъэпсщ. Атӏэ, мы гъуэгум тегъэкӏи накӏуэ, мо тӏэкӏу къэткӏухьынщ. Сыт апхуэдизу къуэгъэнапӏэ зыщӏэдбгъэщӏыр? Сэ сщӏэрэ цӏыхум я щхьэм дыщыдэхуэщ. Дыпсэлъэн папщӏэ цӏыхур сыткӏэ зэран къытхуэхъурэ? А, зиунагъуэрэ. Накӏуэ, мо екӏэпцӏэ мэзым къыщыткӏухьынщ. Бахъсэныжьым деплъынщ, псы хуабэ хъуащи, зыдгъэпскӏынщ. Накӏуэ. Ахэр псори хъарзынэт, ауэ сэ иджыпсту сыхущӏыхьэнукъым иужькӏэ. Сызэримыгугъэм хуэдэу псынщӏэу идэн хуэдэ мыбы. Нтӏэ, Аминат. Накӏуэ, мо гъуэгум тегъэкӏи тӏэкӏунитӏэ. Аминат, тӏэкӏу закъуэ ба. Аминат, нтӏэ зы ба, зы ба закъуэ. Ба! Апхуэдэ цӏыху бэлэрыгъам уи, цӏыхухъу бэлэрыгъам уи ухъу. Атӏэ, Тхьэшхуэ, шэджагъуэшхуэм гъуэгужьым утету ба къысхуэпщӏ хъун нэхъ угугъэт уэ? Сэ сыгушыӏащ, Аминат. Сэри сыгушыӏащ, Мурадин. Атӏэ, зыри къэмыхъуауэ къэдгъэлъытэ. Накӏуэ псыхъуэм. Зыбгъэпскӏыну ара? Уэлэхьи, зызгъэпскӏ къудейуэ ара? Плъагъурэ, Мурадин. Сэ сыту сфӏэфӏ зызгъэпскӏын. Ауэ купальник сиӏэкъым, дауэ хъуну пӏэрэ? Уэ сыт пхуезмыгъэсым иджыпсту купальник? Атӏэ уи деж псори къыщыувыӏэ. Нтӏэ сэ согуэ купальник къэсхьыну. Хьэуэ, иджыпсту къыумыхь. Ар сэ сӏыгъыу сыкъалъагъу хъунукъым. Зыгуэрым нысхуегъэхь, тхыгъэ тӏэкӏу щӏыгъуу сыздэкӏуэну щӏыпӏэр иту, ауэ си цӏэр иумытхэ. Упсэу, Аминаткэ. Уэсатри губзыгъагъэщ. Нтӏэ купальник къызэрыпӏэрыхьэу накӏуэ псыхъуэм. Хъунщ. Мурадин! Уи Данизэт дыкъищӏэмэ, тӏури дызэригъэхьынкъэ? Сэ абы сыпыкӏыжакӏэщ. Армэ хъунщ. Нтӏэ, псыхъуэм сыныпоплъэ. Хъунщ. И фӏэщыпэу щӏэпхъуащ купальник лъыхъуэ. Сыгушыӏэурэ куу сыхэмыхьу пӏэрэ? Ар бзаджэщ. Жыхуэпӏэр морамэ, Аминат, ущыуэ. Сигъэпудыну мурад къысхуищӏащ. Атӏэ, арэзы ухъу. Сеплъынщ сэ хэт нэхъ пуд хъуми. Сыту ахъырзэману къежьат а щӏалэр, арщхьэкӏэ мес зэрыхъунур болъагъу. Мамэ, жиӏэрт, ди Бетӏал нэхърэ нэхъ гурыхуэу, хуабжьу акъылыфӏэ хъуну. Апхуэдэ дыдэщ, ауэ зы лэжьыгъи иӏэжкъым. Фадэм здригъэхьэхащ, мес, зэрыхъунур болъагъу. Ныкъуэеджэу къыдэувэжащ. Мурик! А, Мурик! Куда? Дэнэ мыр здэкӏуар? Азалыхь-талэ, щӏалэри хъыджэбзри бзэхам. Лӏыжь! Дауэ щыт? Уа, Розэ, къеблагъэ, узгъэуэршэрын фи жэмышхуэ, ей. Сыдолӏыхьыпэ, нобэ мыбы. Мобдей щытым фыкъысхуеплъыт, мо кӏэзэвым. Уи джаур лъапсэ, лӏот дэ ди лажьэр, ы? Фэ дэ дипхъу къивгъэкӏыжыну, ы? Нобэ къыздэсым зысшыӏащ, ауэ дэ дяпэкӏэ щысхь сиӏэнукъым, азалыхь сиӏэнукъым щысхь. Зэхэпха, джаур кӏэзэв! Мэзкуу ди гуащэм хуабжьу уихъущӏэн къикӏа хуэдэ. Мафӏэм и ӏусэ сызыгъэхъущӏэр жытӏэ. Сыт къэхъуа? Мобыхэм нэхърэ сыткӏэ дынэхъ ӏейт дэ, мобыхэм, мобыхэм дэ дипхъу кърагъэкӏыжыну, а? Уэлэхьи фыкъызгурымыӏуэ фэ, унагъуэр. Зэм кърагъэкӏыжащ, зэм къафӏикӏыжащ жыфӏэу. А-э, хъыджэбз цӏыкӏум къытралъхьэ лейр хуэмышэчу, зэ закъуэ къыщӏэпхъуэжамэ, сытыт абы щхьэкӏэ? Атӏэ къашэ, яшэжыну къыщыуам щыгъуэ щхьэ умыутӏыпщыжа? А? Зэ къэкӏуэгъуэкӏи. Мохьщ ар, згъэкӏуэжынтэкъым тхьэ зыкъомрэ къэмылъэӏуауэ, къэмылъэӏуауэ. Уэлэхьи къэмылъэӏуэну икӏи къэлъэӏуэну фэ ятемылъ къыщӏэлъэӏуэни хэзмылъагъуэ. Сэ сепсэлъат Бетӏал, тхэзэгъакъым, жи. Дэнэ дыкъэзылъхуауэ си гъащӏэр къытеухуауэ зыхьа ди анэм сыхишыну хэтат, жи. Ай мыгъуэ, апхуэдэтэкъэ си анэ хэкӏэ, а? Уэ уи къуэ закъуэр екӏуэрэ ежьэжмэ, дауэ Е, хъунщ иджы. Сэ си нысэр щӏысхэкӏын зэи сщӏэнукъым. Атӏэ сыт уи пхъум къращӏа? Си пхъум къращӏари. Абы къращӏа псор бжесӏэу щӏэздзэм мис мы папкэжь къомым дэхуэнкъым азалыхь. Адрей къомым и гугъу сщӏыну сыхуейкъым сэ, ауэ слӏот зо, уэсэтыныр сэ си пхъум деж щӏыщӏагъэтыжыныр. Лӏот! Дауэ-тӏэ Бетӏал ахъшэ ириту фыз къызэришэну зиунагъуэрэ? Единэ Россия партым и тхьэмадэу лажьэу, и анэр сыт хуэдэу цӏыхубз губзыгъэ абы? Тхьэ, Алимэ. А фызабэжьым щхьа цӏыхубз губзыгъэ жыпӏэу си махуи лъапсэ къумыгъакӏуэ иджы. Уэлэхьи, Баринэ, ар губзыгъэу щымытамэ, илъэс тӏощӏрэ тхурэ хъуауэ ди школышхуэм щымылэжьэн, федерацэ псом и цӏэрыӏуэ егъэджакӏуэ цӏэ лъапӏэри къыфӏамыщын. Укъыдэщӏураӏэ абы? Ара? Дэнэ укъысхыукӏ нобэ мы сигу бэмпӏар нэхъри зэфӏэбгъэутыну? Абы ухуэмеймэ, псэлъэгъу сумыщӏ. Сэ пэжыр жызмыӏэу схуэшэчыну. Пэж жыпӏа? Да. Щыгуцу абы. Щыбгъуэтынт уэ пэж мылицэм. Пэж щыму щытам, Лутӏэ, нобэ къыздэсым участковэжь цӏыкӏуу удэмыту зы къулыкъу дэгъуэ къуатынт. Сэ схуэфащэ. Сэ схуэфащэ къулыкъу сиӏэжщ, си пщӏэнтӏэпс къабзэкӏи сошхэж. Къыбгурыӏуа? Нтӏэ, мис а укъызыдэщӏ, укъызыщхьэщыж фызабэжьым урещхьыркъабзэщ. Фызабэжь? Нтӏэ, мис а кӏэрыутӏыпщыжьым. Абы щхьэкӏэ мы дунейм ӏей жызыӏэфын тету пӏэрэ? Мис, сэ, мис. Атӏэ, бжесӏэнур мыращ, Маринэ, ищӏыж иджы уи нэр. Абыхэм Волгэ щӏэрыпс къащэхуащ, а ауан пщӏа унагъуэм, къыбгурыӏуа? А! А! Ау-ау! Дауэ жыпӏа, Лутӏэ? Волгэ Мерседес. Ау-ау-ау! Мерседес! Кӏулэ! Хужьыбзэу! Уа, Кӏулэ! Уей, Кӏулэ! Мерседес зи гугъу пщӏыр, мори къыхуэпщэхуну ара? Уэ укъезыгъэкӏыжа фызабэкъуэм Мерседес къищэхуащ, жиӏэу щысбэ! Бжесӏатэкъэ, мамэ, абы я гум фӏы зэримылъыр? Ди япэ ищахэщ. Сэ сыт Мерседес къызэрысхуэщэхунур? Дыбейуэ дыкъалъытэ щхьэкӏэ, ди лъапсэр хадэм зэрилъэсар пщӏарэ? Тхьэмыщкӏэ ӏей мыгъуэт сэ, мамэ. Умыгузавэ. А фыщӏэгъуалэра? А? Къэхъуар сыт? Къэхъуар сыт? Къэхъуар. Уэ къэхъуар зэхэпха? Къэхъуар сыт, зо? Нтӏэ хъарзынэӏэ къащэхуам. Гъущӏыпэ угъурлы Алыхьым яхуищӏ къащэхуам. Угъурлы хъуным и пӏэкӏэ щӏым щӏолъадэ. Лажьэ зимыӏэм уемэкӏу фызыжь, Алыхьым и гур къобгъэнхьэу. Лажьэ иӏэкъым, жи, сэ цӏыну сашхащ, цӏыну яшха. Сытым зомыгъэшхрэт уэ мобыхэм цӏыну? Уи щхьэм къыпхуихьыжащ, тӏуми жысӏэ фымыдэращи. А жызыӏауэ уипхъу кърамыгъэкӏыжу къэнэнт. Къэнэнтэкъым, тхьэ. Сыту пӏэрэт сэ си лажьэр, а? Уэракъэ езыр къизышыжар? Сэ иджы махуэ къэсыхункӏэ къуажэ лӏыжьым сахыхьэ хъужкъым, къызодийри. Сытыт мы лажьэ зимыӏэ унагъуэм дэбгъуар жаӏэри, ы? Кхъа, лӏыжь! Щӏомыгъэбампӏэ иджы! Си гъащӏэр мис ауэдэу сыкъыбгурымыӏуэу, сыкъыбгурымыӏуэу, сыбгъэбампӏэу, сыбгъэхьа, сыбгъэгъуащ! Иджы абы я Мерседесым мы цӏыкӏум и ӏыхьэ къыхухэгъэкӏын хуейщ. Сыту пӏэрэт абыхэм я Мерседесым мы цӏыкӏум и ӏыхьэу хэлъыр зыхуэдизыр? Илъэс псокӏэ я нысати, зы сом и уасэ къахуилэжьакъым, зигъафӏэрэ зигъэтӏэтӏэжу щыса фӏэкӏа. Минрэ зэхэсха ар. Уэ мыбыхэм уахэмыӏэбэ езыхьэр зэрыхуейуэ зэгурыӏуэжын жысӏэурэ, дапщэрэ нывжесӏауэ? Сэ сыхэмыӏэбэу уи пхъур цӏыну щебгъэшхыну ара? Себгъэшхыну арат, ӏей? Дауэ иджы мо благъэми, ӏыхьлыми, гъунэгъуми мылъку къыхурахьэлӏэ? Уи пащхьэм къызэрилъэфэлӏар уфӏэмащӏэу, Мерседесым и ӏыхьэ хэлъ зэрыжыпӏэр иджыри, ы? Щӏалэр къэкӏуэжу мис ари езутӏыпщынщ. Мамэ и гур зэбгъэзэгъам, дауэ? Уэ нэхъ пщӏэнба? Сыт иджы мыбыхэм епщӏэ хъунур? Щӏалэр езутӏыпщынщ. Мы щӏалэри кърахуэкӏмэ, делэ ящӏын нэсащ мыбыхэм. Фу, Аллауэрсын, фэри фа! Сыту сынасыпыншэ мыгъуэт сэ, мамэ! Мамэ, дауэ уеплърэ а Аминэтыжь цӏыкӏур а Мерседесым ису мыбыкӏэ блэжу? Сэратэкъэ, мамэ, а Мерседесым исын хуеяр? Уэрат, си дахэшхуэ, уэрат. Сэратэкъэ, мамэ, а Мерседесыр дэнэкӏэ жэнуми унафэ зыщӏын хуеяр? Дайтурат, си дэгъуэшхуэ. Е лажьэм ихьын унагъуэ, дэнэкӏэ замыгъазэми я ӏуэхур мэхъу. Къыдутӏыпщакӏэщ. Пэж! Накӏуэ-тӏэ, ныщӏыхьэж. Сэ мыбдеж сыӏукӏ хъуну. Сыт мыбдеж къыщыхъуар? Иджыпсту пцӏы. Иджыпсту пцӏэ, мамэ, иджыпсту дыдэ. Пцӏанабзэуи? Хьэуэ, джэдыгу зэгъэзэкӏа ящыгъыу. Уэ гуӏэгъуэ Гуӏэгъуэр гуфӏэгъуэшхуэщ, ар гуфӏэгъуэшхуэ. Гуфӏэгъуэшхуэ щызэлъ. Дэнэ ӏей слъагъум? Э, къуажэ жылэ мыдэ фыкъакӏуэт, э, къуажэ дэнэ? Мис, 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 Солъагъу зэлъ, мо купальник плъыжь зыщыгъыр. Нтӏэ, ӏей, Баку къисха купальник плъыжьым зэрыщыгъур. Къуажэ жылэ мыдэ фыкъакӏуэт, уэ фызабэпхъу цӏыхухъум деж жреӏэ. Фызабэпхъур пцӏанэу псыхъуэ Лӏыжь нетӏэ къыщхьэщыжа фызабэжьым и пхъур ди Мурик къэрелъэфэкӏри дэтщ. Сыт делагъэ мыбы жиӏэр? Жывмыӏэ делагъэ. Псым ебгъэхьрэ? Лутӏэ, Лутӏэ, еплъ модэ мо псыхъуэм дэтым. Уемыдаӏуэ абы жаӏэм. Фызабэпхъур кърелъэфэкӏри дэтщ, мес Делагъэ жывмыӏэ, делагъэ. Игъащӏэкӏи имыщӏэнурэм жыфӏэр сэ сэ сэ. Дауэ щыта? Аращ, ухеймэ улъэщщи, мащэ къэзытӏ йокӏуэж щӏыжаӏэр. Атӏэ, си шым ижыныр сэ сощӏэж жызыӏа мурад ин зиӏэ ди Мурадиным сигу къигъэкӏыжащ си щӏалэгъуэм щыгъуэ шыгъажэм сызэрыхэтауэ щытар. Зиш къэзгъэжэну щӏалэжьыр къызбгъэдыхьэри хьэрэм-хьэлэлкӏэ ахъшэ тӏэкӏу къысӏэщӏигуащ, нэхъ утегушхуэнщ. Арати, щӏопщкӏэ сызауэу, уей-уей! Дыкъыздекӏуэкӏым, шым тесым ӏулъхьэ ирата щхьэкӏэ шыр щӏэмыкӏмэ, ней мыхьэнэ. Шым сытес щхьэкӏэ жэр сэрат. Арати, иужь дыдэ сыкъэса. Атӏэ, мо япэ сыкъэсыну къысщыгугъа щӏалэжьым игу фӏы къысхуэкӏынт, арати, зы щӏалэ къамылыфэжь къызбгъэдыхьэ и ӏэпщацэ цыр къытеблэблу, абы зы ӏэштӏым си пэм гъунэгъу къыхуищӏати, къыстекӏуауэ щытамэ, иджыпсту фи пащхьэм симытыжт. Арати, а махуэм щыщӏэдзауэ шыгъэжэныр къэзгъэнащ. Ауэ мес иджыри ди мурад ин зиӏэ Мурадин а лъагъуныгъэ шыгъажэшхуэм хэтщи, адэкӏэ ӏуэхур зэрыхъунури фэ флъагъунщ. Аминат, мы дунейм теткъым уэ пхуэдэу сэ ауан сыкъэзыщӏыфа. Сэри уэ пхуэдэу делагъэкӏэ къыспыхьа щыӏэкъым. Дапщэ сынолъэӏуа абы утемыпсэлъыхьыну? Атӏэ щхьэ уимыкӏрэ си яужь? Ухуейм сыукӏ, Аминат, ауэ уи яужь симыкӏыу сщӏэркъым. Уи фӏэщ хъуакъэ зыри зэрызэхыумыхыныр? Сщӏэркъым, Аминат. Гупсысэкӏэ гъэщӏэгъуэнщ ар. Ауэ зэгъэдзэкӏащ. Нтӏэ, къызэгъэдзэкӏыжи еплъыт. Къызэзгъэдзэкӏыжмэ, мыпхуэдэущ зэрыщытыр. Сыту дахэу жыӏа хъуа ар, узэрыпсэур зэщ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, а зы гъащӏэр цӏыху хуэдэу къэгъэщӏэн хуейщ. Цӏыхум фӏыуэ ищӏар зэи кӏуэдыркъым, абы и щыхьэтщ мы дунеишхуэм тет псор. Зыми зыри фӏыуэ имыщӏауэ щытатэм, цӏыхухэр иджыри мэзым хэсынт бгъуэнщӏагъым щӏэсу. Мурадышхуэ уимыӏэмэ, абы ухуэмылажьэмэ, сыт зэрыпщӏыхэнур гъащӏэр езыр? Утхъэнщ, уефэнщ, уи нэгу зебгъэужьынщ, уи гум илъ фӏэфӏ псори блэжьынщ, итӏанэ укъыхэмыщтыкӏыу. Дунейм уехыжынщ. Хъунщ. Псори дефэнщ, дешхэнщ. Япэрауэ къэдмылэжьауэ дэнэ къикӏыну а псор? Уэ нэгъуэщӏым и ӏуэху хэлъкъым. Уи щхьэ хэгъэфӏыкӏ. Псори дынэфу ди щхьэр дыхуэлъэпхъащэу щытатэм хэтыт зыухуэныр гъащӏэ дахэр? Хъыбарщ мы жыхуэпӏэр. Хъыбарщ уэ узыхэтыр хъыбар ухуеймэ. Слӏо-тӏэ и уасэр уэ уи гъащӏэм? Кӏуэдакъэ упсэхуу епхьэкӏ гъащӏэр? Аракъэ уэ иджыпсту бгъэтӏылъыр жьы ухъуа иужь уигу къэбгъэкӏыжыну? Фадэмрэ делагъэмрэщ уэркӏэ гъащӏэм щынэхъыщхьэр. Дэнэ къипхауэ уеуэ къэблэжьым хуэдэу тӏу ибоф? Къэдыгъуа лъэпкъ исфыркъым. Уи жагъуэ умыщӏ, Мурадин. Уэ уи цӏэр цӏыхущ. Абы нэхъ цӏэ лъапӏэ дунейм теткъым. Хъунщ, кӏэрыкӏ. Зыри сыхуеижкъым. Ухуеижкъэ? Нтӏэ жыпӏэтэкъэ иджыри къэс? Аминат! Сыт зызбгъэщӏэну узыхуейр? Зыбгъэукӏыжыну ара? Сыт щхьэкӏэ? Псэу, сэ уэ уи гугъу сщӏыкъым, уэращ сэ си яужь итри. Дауэ сыныпсэуну? Пцӏы бжесӏэри уи фӏэщ хъуакъым. Пэж бжызоӏэри уи фӏэщ хъуркъым. Щхьэнтэм сезауэ нэху согъэщыр. Аминат. Аминат. Сэ уэ. Сыт а жыпӏэр, бэяу? Сэ уэ. Жумыӏэ ар. Сэ уэ фӏыуэ узолъагъу, Аминат. Узолъагъу. Абы щыгъуэ сыделащ икӏи си фӏэщыпсэщ. Сэ ибэ усщӏыну сыхуейщ. Сэ уэ фӏыуэ узолъагъу, Аминат. Ди гъунэгъум я ажэжьми ди къэбыстэр фӏыуэ елъагъу. Уд! Алмэстын! Мис апхуэдэу къыщӏэкӏынщ къэралитӏыр зэзыгъэужыф цӏыхубзыр. Тхьэ согъэт, кхъузанэкӏэ псы къуимыгъэхьым. Зи щӏалэгъуэм зыкърехыр. Мы уэрэдыр гум кърех. Фӏыуэ слъагъум и фэеплъ. Уэ сыт щыгъуи сыпхуозэш. Ар жесӏэмэ, си дзэр мэшыр. Сехь укӏытэ сӏэщӏэлъу. Уэ сыт щыгъуи сыпхуозэш. Ар бжесӏэну си дзэр мэшыр. Сехь укӏытэ сӏэщӏэлъу. Сыныпэплъэу махуэр макӏуэ, абы жэщыр тызогъакӏуэ, уэрщи си нэр къызыхуикӏыр уей. Ди бжэӏупэм псыр щожэхыр, си нэпситӏыр къысфӏожэхыр, лъагъуныгъэр къызокъуэкӏыр уей. Ди бжэӏупэм псыр щожэхыр, си нэпситӏыр къысфӏожэхыр, лъагъуныгъэр къызокъуэкӏыр уей. Гъатхэ жэщым гур мэхъуапсэ, Гъунэгъуу къыхощ си псэр. Хэтӏысхьащи, сыпэмащӏэу уей. Уи сурэтым седэхащӏэ, Нэху согъэщыр, сыкъыумыщӏэ. Мурадыфӏхэр пхузэӏусщӏэу уей. Уи сурэтым седэхащӏэ, Нэху согъэщыр, Сыщӏэмыупщӏэ сэ абы къыпысхам. Сызэгуумыгъэуду къызжеӏэ къыпхар. Къыпысхар? Зыри. Дэнэ кӏуа-тӏэ си ахъшэ къомыр? Кӏуащ, Алыхьыр здэкӏуам. Кӏуащ, кӏуам къыздимыгъэзэжым, ара? Аращ. Ара, зо? Аращ. Мес къуажэ администрацэр, кӏуэи тхьэусыхэ. Ара жыпӏэжынур, делэжь? Фызым хуэдэу лӏыри лӏэужьыгъуищу зэщхьэщокӏ. Лӏы, лӏы ныкъуэ, лӏы нэпцӏ. Уэ узыщыщыр иужьрейращ. Уэ къыкӏэлъыбжыхьу удэтурэ яшэ уи Аминатыр. Хэт ар жызыӏар? Хэт зышэр? Хэт жиӏами ар пэжщ. Дауэ уеплърэ? И дэлъхум сэ сыкъригъэкӏыжауэ, уэ езым ӏэпэкӏэ укъришэкӏрэ дэкӏуэу ежьэжауэ. Ар хэт здэкӏуэр жыӏэт? Хэт жыӏэт? Хэт? Хэт? Игъащӏэкӏэ укъызрипэсу къомыпсэлъэн гуэрщ ар здэкӏуэр. Хьэуэ, сэ сыпсэуэ зыми ӏэщӏыхьэнукъым сэ Аминат. Сыт пхуэщӏэнур? Уеплъыжакъэ уи лӏыгъэм, удэтынщ къыкӏэлъыбжыхьу. Сэ ар, сэ ар къэсшэнущ. Къэпшапу? Къэсшапуи. Сэ ар фӏыуэ, сэ ар фӏыуэ Сэ ар фӏыуэ соцӏыху, иджы къэсшэнущ. Къызгуроӏуэ. Къызгуроӏуэ, си дэлъхушхуэ. Зауэ пхъашэ къэпшэнущ, аракъэ? Аращ. Судэ. Блыщхьэм зазэхэ етхьэлӏэнщи щэбэтым сыпхуееми сыпхуеижкъым, жиӏэнщи ехужьэжынщ. Догуэ. Ар езыр къыздэкӏуэну. Къыбдэмыкӏуэу уепхъуэнщи къэпхьынщ. Уи си жаӏэнщи зыгурыӏуэжынщ. Итӏанэ уэ пщӏэнур уэ бощӏэж. Сощӏэж. Мэ, зы бжьэ ефи здегъэу, зы цӏыхуми ӏэрумыгъэхьэ. Мэ! Сыхуей. Сефэжыркъым. Слъэгъуащ сэ фадэкӏэ узыфӏэкӏынур. Назир, аргуэрыжьу ефа хьэмэрэ? Ефа лажьэ лъэпкъ иӏэкъым. Сыту хуабжьу зызыфӏишрэ? Къигъэгубжьащ зыгуэрым. Назир, щӏалэ, уимыхабзэххэу ди лъэпкъ напэр щхьэ къытхутепха нобэ? Ди лъэпкъ напэр тесхыну сыт сщӏар, дядя? Ищӏари ищӏэжыркъым. Уемыфауэ уэрамыжьым укъыдыхьар, емыкӏутэкъэ ар, узэрефэн ахъшэ сэ си пенсэм къыхэзмыгъэкӏыф нэгъей. Схуэфащэ къызжиӏащ сэ. Мис а башымкӏэ си щхьэм къеуами, хуэфэщэпс. Цӏыху ӏейм Мурадин фӏащынтэ. Уй, уй, си делэшхуэжь мыгъуэ. Мы зым фӏэкӏа дэлъху щызимыӏэми губзыгъа мыгъуэмэ си насыптэкъым. Иджы мор, мор къызэрыӏэрымыхьам къигъэгубжьауэ къэсшэнущ. Кърырешэ. Мо хьэгъуэлӏыгъуэ псыхэлъафэ тӏэкӏу хуэтщӏ хуэдэу тщӏынщи, дызэрыхуэмейр жылэм яхэӏуауэ етхужьэжынщ. Сэ сщӏэнур сэ сощӏэж. Къэсшэн. ӏуэху мыгъуэ. Назир-тӏэ, хуабжьу ухэплъэрэ упыджэну? Сыпыджэнущ. Уэракъым сызэпыджынур. Мерседес хужьыращ. Улъэщӏыхьэтэм. Ара уи гугъэр? Умыгузавэ абы щхьэкӏэ. Е, уэ сыт уи лажьэ, лажьэ зиӏэр уи анэращ, Кӏулэ. Сыт си анэм и лажьэр? Мис а пашэж укъыщашэжам щыгъуэ уи щхьэкуцӏыр кърихат, жьы тӏэкӏу щӏригъэхунуи щыуэри зэгъэдзэкӏауи. Тхьэ дыдэ иримылъхьэжат! фи джэдуужьым ишхыжащ, жысӏэркъэ? Хадэ, фызабэкъуэ щӏагъуэ хъун. Фызабэкъуэм къригъэкӏыжар нэхъ щӏагъуэ хъун. Ей, мыпхуэдизу ущыщӏалэфӏым щыгъуэ уэ уи фызыр щхьэ ибгъэкӏыжа? Е, абы уи ӏуэху хэлъ. Сэ сыкърагъэкӏыжакъым, сакъыфӏикӏыжащ. Атӏэ судым птха тхылъымпӏэм укърагъэкӏыжауэ итт. Ар сызэрыхуейм хуэдэу стхащ, ӏей. Уэри-уэ. Дауэ щыту пӏэрэ ар езыр? Мэпсэу зэрыхуейуэ. Иджыри щӏегъуэжакъэ? Сыт щӏегъуэжамэ? Щӏегъуэжамэ, сэри сыщӏегъуэжынут. Щӏемыгъуэжамэ-щэ? Щӏемыгъуэжамэ, сэри сыщӏегъуэжынукъым. Ей, Гулэ, Гулэ, Цоцэхэ я шыдыжьыр щӏащэжар пщӏэрэ уэ? Мис а уэ уи хьэлым хуэдэ гуэр хэлъти ара? А скӏэрыкӏ, Лутӏэ. Сэ абыхэ зыри есщӏакъым. Уэри епщӏэфу зыри къыумыгъэна? Ей, ара уи гугъэр? Тхьэ сыхуеяуэ щытамэ, Единэ Россием къыхезгъэдзыжынти, лэжьапӏэм къыӏуезмыгъэхужтэм. Атӏэ кӏыхьэщ. Атӏэ къыумыгъэхужарэ? Сеплъащ и анэжьым. Уеплъащ нэ зэгъэдзэкӏакӏэ. Сэ абыхэ иджыри зыри есщӏакъым. Уэри епщӏэф къыумыгъэна, Гулэчка. Ятемыт фэ къатребгъэуащ, жылэм хэбгъэӏуащ, емыкӏу къебгъэхьа, сыт нэгъуэщӏ яжепӏэнур? Яхуэзгъэгъум Алыхьыр си бийщ. Тет иджы уэрамыжьым, инкубаторкӏэ цӏыхухъу кърагъэшу щӏадзэм уэри зыгуэр къыплъысынкӏэрэ хъунщ. Ди къуажэм дэс щӏалэ нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщ зы къыпӏэрыхьати, пхуэӏыгъат. Ей, Скӏэрыкӏ. Милицэ. Уэля. Мыр сыту ӏейуэ ухэплъэрэ, Лутӏэ? Щхьэ унэщхъей? Сощыгъуэ. Сыт къэхъуар? Къэхъуну псоми я щхьэщ, къэхъуар сыт къэхъуа? Сыт ӏей жыпӏэркъэ къэхъуар? Схужыӏэнукъым. Лутӏэ къызжеӏэ къэхъуар. Уи Мурадин. Сыт? Мурадиныщ мыгъуэ щыӏэр. Дауи щхьэ жыпӏэу къытехуэри тӏалэ. Ныжэбэ кӏуам. Лутӏэ, пцӏыщ ар. Нышэдибэ слъэгъуа къудейщ. Ныжэбэ мылӏами пщэдей лӏэнукъым. Лӏэныр сыт ӏей тезыр телъ? Уи лъагъуныгъэм илӏыкӏынущ, Аминат. Уи лъагъуныгъэр къыбгурыӏуэрэ? Уэ уи гушыӏэм кӏэ иӏэкъым. ӏэпщӏанэ лъабжьэр узэрылъэӏэсу мафӏэм хуэдэу къэлынду лъагъуныгъэм кърехуэкӏ. Мис апхуэдэ зэман къахуохуэ дэтхэнэ хъыджэбзми, мы дунейм цӏыхухъуу тетыр абы фӏэкӏа зыри къыхуэмейуэ къыщӏэупщӏэу, къылъыхъуэу. Апхуэдэу увыпӏэм итщ иджыпсту ди Аминат цӏыкӏуи, уи насыпыр дахэ Тхьэм ищӏ. Ауэ мы ди Мурадин, си Мурадин, мыбы пэхъужыну пӏэрэ? А! Жыпӏэнуракъэ, Мурадин зэрыщымыта хъуащ. Фадэр ӏэщӏыб ищӏащ. Къэджэдэхьыныр щигъэтащ, лэжьапӏэ хъарзыни къигъуэтащ, еджапӏэми щӏэтӏысхьэжащ. Зыщӏын щимыӏэр амыхъумэ, лӏы ахъырзэман къыхэкӏынут. Мамэ! Хьэуэ. ӏей модэ щыгъын. Мыр сыту щыгъын тыншыӏуэ, нэмэз ирипщӏыну. Пӏащӏэшхуэу, щабэшхуэу, сыту иджыри сыщӏэхъуэпсу. Ирищӏ, мамэ, ирищӏ уэ нэмэз. Ирищӏ уэ нэмэз. Мамэ, нэмэз ирипщӏ хъуну? Ауэ лӏыжьыр ирибгъэшынэну сыту фӏы дыдэ. И псэр хуэзудыф. Мамэ, ей, мы ди Мурикыжь етщӏэнур сыт? Тхьэмахуитӏ жери къишати, мазитӏ хъуакӏэщ. А, си Мурик цӏыкӏу мыгъуэр щхъухьпсыхькӏэ зыблашащи, зы къыгурымыӏуэж. Мэ, ӏух, мэ, Ди адэр-щэ нэхъ ӏеиж щхьэ. Фи адэ къызэралъхурэ хамэкӏутӏущ. Малъхъэдису зыщӏишаи абы псори. Умыгузавэ, хуэфӏ сызэрыхъун ӏэмал къэзгъуэтащ сэ. Сыт хуэдэ ӏэмал къикӏа? Пщэдей нэщӏ дохьэ. Аха. Узыр ещӏрей нэщӏи. Мамэ, мис ар ебгъадэмэ, нэмэз ищӏынуи текъузэ. Мэ. Ух, ух, мес къэсыжа. Укъэсыжа, Кӏулэ? Хьэуэ, гъуэгу сытетщ. Мамэ, уи щхьэр нэхъыфӏ хъуа? Мамэ, сэ аптекэм сыӏухьэри хущхъуэ къыпхуэсхьащ, иджыпсту пцӏэпсы къэсхьынщи уэзгъэфэнкъэ. Уемыфэ, щхъухьми пщӏэркъым. Мэт, мамэ, иджыпсту нэхъыфӏ ищӏыжынущ мы А, сефэнукъым. Сыт щхьэкӏэ, мамэ? А зэбгъафэ зищӏыси ищӏэркъым мыбы. А зэзгъафэр щхьэуз хущхъуэщ, Кӏулэ. Пэжуи, сэ щхъухь си гугъат. Уэ нэгъуэщӏу уи гугъат? Пэж си гугъат, Баку сыкъикӏыжыху узмылъагъужыну. Здынэса щыӏэкъым, мазитӏщ зэрыхъур. Илъэситӏу къысщохъу. Тхьэм шэчыгъуафӏэ пщищӏ. Уи жыг дыхуэну уэ Куэдщ иджы, куэдщ иджы фызэмызауэ. Мыбы сыщӏемыфэныр нэщӏ сисщи аращ. Мамэ, пщэдейтэкъэ нэщӏ щихьэр? Пщэдейт, ауэ уи тхьэмадэм нэщӏ пежьэ дигъэщӏащ. Ар сэ сщӏакъым, аращ нэхъри уи щхьэр щӏэ. Аращ, нысэ, уэ цӏыкӏуми пщэдей щыщӏэдзауэ узэрынэщӏыным хуэдэу зыгъэхьэзыр. Мамэ, сытым дежи сыхьэзырыбзэщ. Укъытщыдыхьэшхыу ара уэ? Мыр муслъымэн унагъуэщ. Дынэщӏынщ, мамэ. Унэм щӏэсу лъэпкъыр дынэщӏынщ. Уэ адрейхэм я мащэ уралъхьэну нысэ. Мамэ, сэ уи Кӏулэ ищӏэ дыдэр сщӏэнщ. Сэ нэщӏ къыстехуэм сыкърагъэкӏыжащи. Ди деж щынэщӏар сщӏэжыркъым, Кӏулэ. Дэнутэкъым сынэщӏу. Фэри фымыдэжи дызэпэкӏуэжащ. Сызэрымынэщӏар ара сыкъыщӏивгъэкӏыжар? Ара? Уэ зыми укъригъэкӏыжакъым, Кӏулэ, уэ езыр къыщӏэпхъуэжащ. Уэри щӏэпхъуэж. Дей узэрысам хуэдизрэ фыдей сигъэсыжи зэрыхъу плъагъунщ. Плъагъурэ, мамэ, мыбы и ответхэр? Уи лъэр ди унэм щыбгъэбыдэнущ-тӏэ. Ара? Аращ. Ара, зо? Аращ. Ара? Аращ, нысэ, уэ адрейхэм уи ӏуэху лъэпкъ яхэлъкъым. Пщэдей щӏыбодзэри уонэщӏ. Азалыхь, сэ псалъэ жызмыӏэнут, ауэ уи тхьэмадэм идэнукъым умынэщӏу. Мамэ, сэ папэ езым сыгурыӏуэжынщ. Ас, мыгъуэ, абыкӏэ лӏыжьым уедауэу къысхуэтӏысыну ара? Догуэ, мамэ, сымынэщӏмэ сыт къэхъунур? Умынэщӏмэ, жыхьэнмэм укӏуэнущ. Сынэщӏмэ-щэ? Нэщӏмэ, дэ цӏыкӏуитӏым ди гъусэу жэнэтым унэкӏуэнщ. Уи къуэр нэщӏыну, мамэ? Ар цӏыхухъущ, и ӏуэху зэрыхуэхъум хуэдэу, хуейм нэщӏынщ, хуэмейм нэщӏыным. Апхуэдэу дыгъэщӏ. Уи къуэм ищӏэ дыдэр сщӏэнщ. Шхэмэ сышхэнщ, нэщӏмэ сынэщӏынщ. Абы урапхауэ? Срапхащ, мамэ. Ар здэкӏуэм сыкӏуэнущ. Ар мыхъум, ахърэтым нэгъуэщӏ щхьэгъусэ тхьэ къэслъыхъуэу здэмыкӏуэ. Улахуэр къыдата, мамэ? Улахуэр жыпӏа? И щхьэр уи жагъуэ, и ахъшэр уи фӏэфӏ, узмылъагъужащэрэт. Шхыдэ, мамочкэ, уи гу бампӏэр тӏысыж. Дауэ упӏащӏэрэ? Нэмэзыр фызыжь, нэмэзыр докӏ. Уэ пщӏа? Еуэ псынщӏэу. Тас къубгъан жыфӏэт. Иӏэт Кӏулэ, иӏэ, зыгъэхъей. Кхъа, мамэ, уэ ет сэ сумыгъакӏуэу. Уэ нэхърэ сынэхъыщӏэӏей сэ. Уэ унэхъыжьщ, ауэ лӏыр зейр уэращ, ӏей. Напэншэ, напэншэ, уэ унапэншэ. Ауэ гъэув, тӏыс, ауэ гъэув. Упсэу. А тхьэмыщкӏэр ирахужьэжыну хэтщ абыхэм. Тхьэ дыдэ, папэ, мис иджы уэ епхужьэжынум ар. Пӏэрэт къэхъуар? Мамэ, жеӏэт. Нэщӏын идэӏым, фызыжь, дауэ уеплърэ? Мо къыбгъэдэтӏысхьэр нэщӏынущ, ара? Сэ сытехуэӏым, лӏы сиӏэкъым. Мы ди нысэжь цӏыкӏум щхъухьпсыхь къуихьам уэ. Фыкъэзыгъэщӏар фщӏэжу щытмэ, щхъуэми фӏыцӏэми фэри зыгуэр къызэфт моуэ. Си нэм нэхъыфӏу филъагъун хуэдэу. Укъызэралъхур ухамэ Кӏутӏужь уэ. Хамэӏым ар, хамэ. Уи бын пэлъытэ. Пэлъытэӏым, азалыхь, мы цӏыкӏум уэдэ игъэщӏа илъэс минкӏэ хъун ар мы цӏыкӏум уэдэ. Пэлъытэщ, азалыхь, уи къуэм щыбгъэдэскӏэ ари уи быным уэдэ. Нобэ пщэдейщ ар абы зэрыбгъэдэсыр. Щыгугъи щыс уэ абы. Уэ уэдэу щхьэкӏуртӏэкъым ар щӏэпхъуэжу. Тхьэ дыдэ, мыбы къращӏам уэдэ гуэр едгъащӏи зы сыхьэт дэмысын. Тхьэгуӏэ, зы мэскъал хуэдиз кърамыщӏакӏэ, езы щхьэкӏуртӏэти къыщӏэпхъуэжащ абыхъу. Атӏэ, уэ щӏэпхъуэжыным емыщӏу къэвгъэна сыту пӏэрэ фэ тӏум? Ы? Нэщӏынукъым жывоӏэри иремынэщӏ, уи быныр нэщӏым ари нэщӏын. Хьэ ущыс? Нэмэзыр блокӏ. Азалыхь лъапӏэм нэмэзыр дужэгъуа. Е, нысэ, сыт уэ иджыпсту пщӏэр? Уи къуэм и гъуэншэджым ету тездзэну зогъэхьэзыр. Сыт сщӏэн, мамэ, тетрадь къэпщытэн сиӏэщи, абы и ӏуэху зесхуэну Уи тетрадхэр зэпытырэ зэкӏэсу укӏуа? Кӏуэ, джэдкъазым яхыхьэ. О, мы пщӏантӏэр зэ упхъэнкӏэхам уи ӏэблэхэр къодэуэжынтэкъым. Хъунщ, мамэ. Кӏэнцӏыгъу! Мывэ зыпихыну щимыкӏыжын щхьэкӏэ. Ей! Нэхъ гугъу зыдехьын гуэр щхьэ жумыӏэрэ мыбы? Сыт ӏей жезыбгъэӏэныр? ӏуэхуу дэлъыр зэфӏигъэкӏащ напэншэм. Сэ къыхуэзгупсысын абы иджыпсту ищӏэн. Сыт? Ей! Нысэ! Уи гуащэм къалэн къыпщещӏ. Модэ мо ӏуэ гупэм деж щызэтелъ куэншыбыр гъатхэм хадэм хэплъхьэ хъун хуэдэу зэхэфыхьамэ еплъынущи, пэгункӏэ къэпхьыну. Мо нэхъ кууӏуэу хэӏэбэ, жи. Хъунщ, мамэ. Мис ауэдэу и щхьэр егъэужэгъу, дегъэх. Афӏэкӏа есщӏыркъэ сэ абы? Зы махуэ нэхъыфӏ дыдэу илъагъу и бостейр тхьэ пцӏыжь жиӏэу етум кърезгъэсыкӏащ. Щӏэпсу ӏей. Арати, мо ней-нейуэ къызэплъа мыхъумэ, зы псалъэ жиӏакъым напэншэ. Сызылъагъурэ? Уэ, мы лӏыжьым и нэмэзлыкъым темэхыхьае. Раз, два, жиӏэу текӏыу. Дэнэ фызыжьа нысащӏэ здэпхуар? А? Дэнэ ӏей здэсхуар? Мы ӏимансызым щхьэ йомыгъащӏэрэ а махуэ псом лэжьам ущымыхьэу? А? Сыт куэншыб хъыджэбз уэри къепхуэкӏыр? Къехьым плъагъунщ. Гуӏэ, куэншыб зыӏызогъащӏэ жыпӏэу абыкӏэ бгъэпудыну армырам узэщэр. Ара дыдэрауи сощӏ. Къэсхьащ, мамэ. Зэхэфыхьа? Нтӏэ. Нтӏэ. Э! Уэ пщӏэрэ, уи ӏэр хэгъэлъади мыбы. Щащу зэхэфыхьамэ дегъэплъын. Дегъэплъын. Хъанджэ абы ущтымыращ. Мыдэ къакӏуэт. адэм узыхуейр фщӏам, зы балл гуэрым ещӏа хуэдэу къыфхуищӏамэ фэ. Мис мы ӏимансызитӏым къыбжаӏэнщ ящӏар зищӏысыр. Къэхъуа? Мурик, къэхъуаращ, тхьэ. Мамэ сэрэ пщӏэрэ зыми и гугъу дымыщӏу мыбдеж дыщыст. Моуи дуней нэху закъуэм мис мы пэгунымкӏэ мо куэншыбыр къыщӏихьэщ, абыжми уи адэм сэ абы си пэр хихуащ. Хихуа. Пэж, жиӏам си анэм. Иджыпсту сщӏа нэмэзыр къабылу Алыхьым Сэ жыпӏэри алмэсты къэпща мыгъуэти, Мурик. Къеджэт абы. Уи лӏыр гъаджэ! Мы пэгуныр и щхьэм фӏэхуи фӏэубэрэжь, нэгъуэщӏу цӏыху хъунукъым ар. Щымыс, мыбы Мурик, Арижанэ зэи цӏыху хуэхъуакъым. Сынодаӏуэ. Мы пэгуныр уэра унэм щӏэзыхьар? Сэращ. Пэжу ара? Тхьэ, сэрам, ауэ. Кӏуэи щӏэкӏ. Мурик, уи фӏэщ хъуа иджы? Уи фӏэщ хъуа? Дауэ уеплърэ езым и жьэкӏэ къыжриӏэм, Бетӏум жетӏэр и фӏэщ мыхъуауэ мыбы. Щхъухьпсыхькӏэ делэ ущӏащи зыри плъагъужмэ, уэ. Уэри уи жьэ зэтепӏэ зыри жумыӏэ. И пӏэм итыжым си къуэ закъуэр Кулэ. Бжесӏэрэ бжесӏэу сыгъуэгурэ фызабэпхъу сэ нысэ схуэхъункъым жысӏэурэ къысфӏэплъа, къысфӏэплъа, игъэкӏыж, игъэкӏыж. Иригъэкӏыжын щхьэкӏэ фыз къашэкъым. Сыт нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэу иджыри узыхуейр, мес пэгуныр къыщӏилъэфа? Е псэукӏэ жуам зы цӏыкӏу хищӏыкӏым, зы цӏыкӏу хищӏыкӏым игъэкӏыж. Сэрат зэлъӏуар къэсшэну. Дэ ибгъэкӏыжынущ къызэрыдгъэшар. Иригъэкӏыжын щхьэкӏэ жаӏэ, фыз къашэ хабзэкъым. Аракъэ сэри зи гугъу пхуэсщӏыр нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ узыхуейр сытыт дэ? Зы махуэ къэхъуар жысӏэнщ. Зы махуэ щэ зы махуэ. Хъыджэбзымрэ сэрэ бэзэрымкӏэ дыдэкӏат, зыгуэр фэгуэр тӏэкӏухэр къэдгъэхьэрычэтыж жытӏэри. Арати, нысэм модэ мо мо кхъуэ гъэгъуа шхуэ фӏэлъым и ныкъуэ псор къыгуигъэхури, я дэ игъэкӏуэсащ, тхьэ! Мис ар пцӏыщ, анэ. Пцӏыщ, жиӏэуи, пцӏыщ, жиӏэм Сэ си укӏыту. ӏэкӏэ къыгуэзгъэжри зэгъэжьащ, ныбжьэгъуи щӏыхьат мыбы унэм. Догуэ уэ, дайтӏур, дэ щхъухьпсыхь, дайтӏур щхъухьпсыхь зехьэр фӏэпщыжауэ ауэрэ икӏэм-икӏэжым. Нтӏэ, фӏэсщыжащ. Фымыщӏэ сэ фӏыупсынтэкъым. Ар сэ сылӏарэт. Э! Ауэрэ умыщӏу кӏуэи, яхыхьэж, делэжь, яхыхьэж, делэжь! Мурадин, уи адэр къоджэ. Мурадин, уи адэр къоджэ. Уэ бжесӏахэр зэфӏэбгъэкӏа? Щӏалэр ныкъуэпхъэнщ. Тӏыхьэу къэувыжауэ щытым де. Уэ щӏыхьэжи щӏалэр къыщӏэгъэкӏ, жиӏати, папэ сыкъыщӏыхьэжауэ ара? Хъуэн щыкъыщӏыхьэжам бжесӏэнум къедаӏуэ иджы. Щӏалэр егъэлеяуэ губжьащ. Ныщӏэкӏынурэ уитхьэлэнути, сыппэгъуэлъри ныщӏэзгъэкӏа. Зи зыкъарыбгъэхьэмэ, къэблэмкӏэ уимыгъазэу узэрыфӏигъэжынум шэч къытумыхьэ. Аращ, Мусэ, кӏуэж, кӏуэж. Хьэуэ, мамэ, сыкӏуэжынукъым, ар къыспумыубыд. Мы унэм ущрапха ӏейуэ? Сэ ар схуэщӏэнукъым, мами, си дэлъхуми, псом япэж си щхьэ хуэзгъэхъуащ. Уэ уиукӏынуращ, ар уиукӏынущ, согузавэ. Э, хъунумэ, гордость зигъаӏэ. Мы цӏыкӏум дэплъаӏэ тӏэкӏу. Мамэ, ар къыспумыубыд, сыкӏуэжынукъым. Нэхъ мыхъуми кӏуэжи зэ ечэнджэщ уи анэм, зэ, зэ. Мамэ, сэ си анэм сечэнджэщакӏэщ. Нтӏэ сыт къыбжиӏар? щытати, егъэпэж. Тетси зыгуэуд. Пхуикӏыжынукъым мыр, мамэ. Ищӏэжкъэ абы лӏэху дэ тхуэдэ зэримыгъуэтынур? Пэжщ. Дэ хуэдэ гъуэтыгъуейщ. Мори пхуэдэлӏ уэ умыгъуэтыхэну уэ. Ари пэжщ, мамэ. Абы нэхърэ нэхъыфӏи къэслъыхъуэркъым сэ. Нтӏэ, уимыкӏыжыну ара? Уимыкӏыжыну пщэфӏапӏэм кӏуэи зыгуэр тхуэупщэфӏ. Шхын щхьэкӏэ дызэтолӏэ. Мамэ! Дыунэщтэкъэ? Сыту мыгъуэ псэ быдэ ӏейт мыр. Аращ, тхьэ, уэракъэ сызымыгъэпсэуар къикӏыж, къикӏыж, къикӏыж жыпӏэу. Укъызэдэӏэпыкъуакъым. Хэт жыхуэпӏэр лӏыжь? Азалыхь лъапӏэ, мы лӏыжьым и нэгу зыгуэр къыщӏэкӏ. Дуней зэхэмыпсэ. Ущӏэкӏынщ, Азалыхь, уи зы чырбыш Мамэ, ущымысхь уэ! Зэхэсха ӏупскӏэ спӏа си къуэ закъуэм жиӏар зэхэсха. Мамэ, сэрэ мы пщӏантӏэм дыдэукӏыхь. Всё! Сэ сокӏыж. Накъэ тӏыкъэ хъужауэ дэлъхуитху сиӏэщ, борец защӏэу. Щӏым дынэмысу дапӏынущ, накӏуэ, си хъыджэбз. Накӏуэ, мамэ! Зыгуэр къытхуэфщӏэхэну щытымэ, ар къытхуэфщӏэ. Тӏури гъуэгу махуэ. Дэнэ фыздэкӏуэр? Сэ си ягъэмэ ущӏэмыкӏ мы унэм, сэ сикӏыжынщ. Икӏыж. Уэ икӏыж, дэри дикӏыжын, дэри сыдэмыту зэпсэу. Ауэ лъэмбытӏ зыщӏыпӏи пчынукъым. Лажьэу хъуар зыбгъэдэлъыр мис мы тӏуращи, зэпытрэ зэкӏэсу тӏури фыкӏуэ! Ари фыкӏуэ! Ара? Хьэ, фоураразэ! Азалыхь лъапӏэ, Гулэ. Мыбы нысэ цӏыкӏур къытхуинэпа си гугъэм. Къинащ, мамэ, къинащ. Атӏэ абы щыгъуэ уемыныкъуэкъуу зегъэзэгъ. Тхьэ дыдэ, мамэ, уэри щыхъуэ къуихьа си гугъэм. Пэж дыдэу мы иужьым сызэрыхъуар къызгурыӏуэж. Сфӏэмыӏей хуэдэу, сфӏэкъабзэлъабзэу, ӏущабэ цӏыкӏуу, зэӏусэм псэ хилъхьэу сщигъэхъуащ, нанэ. Сыт-тӏэ иджы тщӏэнур, мамэ? Азалыхь сэ. сымыгъэшхауэ къэзмыгъэна. Щхьэгъубжэмкӏэ, бжэмкӏэ щӏэсхуам щхьэгъубжэмкӏэ къыщӏыхьэжам. Сымыгъэшхам езыр пщафӏэрэ сигъэшхам, у, зытесшэщӏам езым си напэм ӏэ къыдилъам, сщӏэӏым е сыт цӏыхум нэгъуэщӏ епщӏэнур? Тхьэ, уэ епщӏар сэ есщӏам сэджыту хэкӏын. Тедзи зыгуэуд, гугъу ӏей мыгъуэ уохь, зэ уемызэшыну пӏэрэ жиӏэрти, зыри къэмыхъуам хуэдэу ежьэжырт. Алыхьми цӏыхуми дэ губгъэн къытхуащӏынкъым, фэ абы ефщӏэфӏауэ къэвгъэнащ. Ирырес! Ирырес! Насыпитӏыр зэгурожэ, насыпитӏыр гъущӏыр зы лъагъуныгъэ. А джыдэ мыгъуэрэ, зэ закъуэ мыгъуэ сыдэкӏуэжарэт. Сэ сщӏэнт, тхьэмамэ, иджы лӏы ӏыгъыкӏэ. Мамэ, кхъа Лутӏэ щхьэкӏэ апхуэдэу жумыӏэ, си жагъуэ ӏей мэхъу. Мыр сыт? Зи унагъуэр цӏыху къызэрымыкӏуэр. Сыт дыщӏыхуэмеижыр, Лутӏэ? Атӏэ щхьэ фи куэбжэр гъэбыда? Уа, куэбжэр зэпымычу ӏухауэ щытмэ, зыгуэр лӏауэ я гугъэнщ, жыдори аращ. Къакӏуэ, къэтӏыс, Лутӏэ. Сыт ар, Лутӏэ? Си радикулищыр. Радикулищкъым ар, радикулитщ. Ар нэгъуэщӏхэми ара радикулитыр сэ сейщ. Ар дауэ? Сэ си радикулитым Кӏулэ уэ ухэслъхьэжым радикулищ. Ӏей дыдэу сыбогъэукӏытэр. Укӏыта. Мыр сыт айфони уиӏи? Лӏо, Лутӏэ, айфон зиӏэхэм дыхуэдэкъэ-тӏэ дэ? Слъагъу хуэдэщ сэ мыбы и фэ дэпхыр зыхуэдизыр. Езым си фэм дихым и гугъу пщӏыркъыми. Тӏэ фызэрытохыпэ жыбоӏэри. Си насып, сэ сызэжьэри, хэту пӏэрэ? Зи гухэлъ Сыт а милицэм къыбжиӏар? Семнадцатый жиӏащ. Сынохъуэхъу нобэрей гуфӏэгъуэ махуэмкӏэ. Ар сыт хуэдэ гуфӏэгъуэ махуэ зи гугъу пщӏыр? Сынохъуэхъу фи хьэгъуэлӏыгъуэмкӏэ, ар нобэ псоми ди гуфӏэгъуэшхуэщ. Сыт хуэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ? Уэри зыри хэпщӏыкӏкъэ? Хьэуэ. Быдэу фыгупсысэ, зыри вжесӏэнукъым. Къулэ, а сщӏа си гугъэ, сыт ныщхьэбэ къэкӏуэнурэ уашэнущ. Сымыхьэзыру сэ мы прическэу. Ар ущыхьэзырыжын зэ уашэу си напэр зыхуящэ. Зыри хыумыщӏыкӏыж къалъи сыбогъэдахэри. Эй, сщӏэпыркъым, яхузогъэфащэ. Ей, нысэ, си псэ, кхъа моуэ нэхъ щхьэтечу къыджеӏэт. Сыт хуэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ зи гугъу пщӏыр? Сыт абы гуфӏэгъуэ? А къытхуэпхьахэр сыт зиӏысыр мо къытхуэпхьахэр? Сыт а къомыр зиӏысыр? Мамэ, мыр си цӏэкӏэ зыфӏегъэлъ. Мыр сэ къысхуэпхьа? Сыкъызэралъхурэ сыщӏэхъуэпст. Атӏэ, мамэ, мыри уи бостеяпхъэщ уэ. Мыри муслъымэныфэ хъужу сыт? Мыри папэ къыхуэсхьащ, хэт емыдаӏуэми иреуэну. И башыр мыхьэнэншэ хъуат, иригуфӏэнщ. Итӏанэ, мамэ, ушхыдэнуми сщӏэтэкъым. Ауэ. Си жагъуэ къыбощӏ иджы, нысэ. Егъащӏэм сышхыдэу Атӏэ, мамэ, Бейкъулэ сыкъехъуэпсати къыхуэсхьащ. Къащтэ псынщӏэу. Estee Lauder Sensation! Си нэ къикӏт ӏей дыдэу. Мы къомыр къызэрыпщэхуар дэнэ къыздипхар? Улахуэр къызатащ нобэ. Си псэм ищӏар. Улахуэ тӏэкӏур иригъэсыт къыдыхьар. Мамэ, мис улахуэр. Улахуэри къихьащ, Къулэ, сом мычэму. Уэ, нысэ, дэнэ-тӏэ мы къомыр къызэрыпщэхуар къыздикӏар? Мамэ, Хьэишэт щысымэджам и классыр езгъэджати къызатащ. Нэгъуэщӏым и класс ебгъаджэм абы и улахуэр уэ къуату ара? Къуат, мамэ. Ар сыту фӏы дыдэ. Абы щыгъуэ егъаджэ, си псэ, зэрышколу егъаджэ. Хъунщ, мамэ, псори езгъэджэнщ. Псэ закъуэ. Ей, лӏыжь! Еплъыт мы си нысэм къысхуихьа къомым. Папа, Estee Lauder Sensation! Улахуэри машинэ къыхуихьащ. Еплъыт зэрыдэгъуэм. Папэ, накӏуэ си гъусэу щӏыбым. Накӏуэ. Дэнэ сэшхуэр игъуу лӏыжьыр здилъэфыр? Сэ сщӏэрэ, епыджыну къыщӏэкӏынщ. Къебгъажьэр хабзэщ, мамэ. Лӏыжь! Урехьэжьэ, урехьэжьэ, папэ. Къопыджа. Хэт къызэбгъэпыджыныр жэм уимыӏэжу? Нысэ, нысэ къопыджа. Уэ абы жиӏэ делагъэм къедаӏуэ. Нысэ пыджу плъэгъуа зиунагъуэрэ? Атӏэ сыт мы уи ӏэщхьэм лъы щӏыкӏэрылъыр мис? Кӏэрылъынкӏи мэхъу-тӏэ, гуэгушыхъу щыфӏэбгъэжкӏэ. Сыт гуэгушыхъу къефӏэбгъэжа димыӏэмэ? Хьэгуа сымыщӏэ. Хьэгуагуэ дей къыщысщэхуащ, жери фэ хэфщӏыкӏ си гугъат. Щӏым къыпхутемыӏэтыкӏт, апхуэдизкӏэ хьэлъэти. Сыт хьэгуагуэ? Сыт гуэгуш? Ар сэ сеупщӏати, нобэ ди хьэгъуэлӏыгъуэ гуфӏэгъуэшхуэщ, жиӏа фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри. Гулэ, я гуэгушыр фыщӏ, кхъа, я пӏастэ гъэхьэзыр. Сынокӏуэ, си фо цӏыкӏу. Окей, Google, как приготовить пасту? Вы имеете в виду итальянскую пасту или зубную? Кабардинскую пасту! Столовый повар сейчас. Спасибо, Google! Пастэ, пастэ пщӏыну Google, Google жыпӏэу уи анэм уеупщӏыжрэ? Эх, бетэмал. Мо зы гъэщӏэгъуэныщэ гуэр къыджиӏэн хуэдэу къысфӏощӏ мы си нысэ си псэ цӏыкӏум. Си нысэ си псэ. А сэ жысӏам укъытехуэжа? Зэ? Жысӏащ, азалыхь, жысӏа. Уэ абы дэ дяпэкӏэ и жагъуэ ауэ зыщӏ. Жиӏам жиӏащ. Уа, мы нысэ цӏыкӏум зы дагъуэ гуэрхэр иӏэу жыпӏати, зи нэрылъагъукъым, е? Уэ, лӏыжь, иджыри къэс къыбгурымыӏуауэра? Зы нэщэфӏэӏу ди унэм къринаӏым. Я Аллахь, уи шыкур. Эх, бетэмал, мо зы щӏалэ цӏыкӏу къытхуихьат абы къызэ. Арамыгъуэт, лӏыжь, арамыгъуэт. Тхьэм елъэӏу, фызыжь. Уэри елъэӏу. Сэри пщӏэншэ имыӏэу нэмэз щысщӏым деж солъэӏу. Елъэӏу, елъэӏу. Хэт узэлъэӏур? Алыхьталэм си къуэ. Гущӏэгъу къытхуищӏыну. Дэри делъэӏунт апхуэдэ щӏалэ. Мамэ! Ая! Тхъу гъэвэжа щыӏэ шыпс зэрысщӏыну? Тхъу гъэвэжа фыхуейуэра, си псэ? Ахьей щыӏэ. Си гъуэлъыпӏэ щӏагъым щӏэтщ. Афӏэкӏа щӏэткъэ гъуэлъыпӏэ щӏагъым? Си дэлъхушхуэ, уэри ди хьэгъуэлӏыгъуэ гуфӏэгъуэшхуэм щхьэкӏэ нэхъ жьыуэ укъэкӏуэжауэ. Щӏэкъым. Си нысэм жиӏат, нобэ нэхъ пасэу къэкӏуэж жиӏэри, сыкъэкӏуэжащ. О, си къуэ цӏыкӏу, уэри афӏэкӏа зыри хыумыщӏыкӏрэ? Зыри хэсмыщӏыкӏ. Мыдэ Кулэ сэрэ шэч дощӏ, ауэ сэ. Сыт абы шэч хэлъыр? Кулэ, елъыт ар си щхьэгъусэм. Зы щэху гъэщӏэгъуэныщэ гуэр къыджиӏэн хуэдэу къысфӏощӏ мы си нысэ, си псэ цӏыкӏум. Жысӏащ, азалыхь, уэ дэ дяпэкӏэ абы и жагъуэ Аминат, си псэ закъуэ, си дэлъху цӏыкӏур къоджэ. Уа, нысэ, Тхьэм щхьэкӏэ дызэупщӏыжу гъуэгу дыщомыгъэсу къыджеӏэ мы нобэрей гуфӏэгъуэр зытеухуар. Сэ ар папэ гуэгушыр ва иужь бжесӏэнурат. Ягъэ кӏынкъым мывэпами жыӏэ уэ. Зы зэман мы унагъуэм гуфӏэгъуэшхуэ гуэр къихъуауэ щытащ. А гуфӏэгъуэшхуэм хьэгъуэлӏыгъуэшхуэ къыкӏэлъыкӏуат. Абы лъандэрэ зэман дэкӏащ. Апхуэдэ гуфӏэгъуэр угъурлы гъащӏэ кӏыхь щыхъум деж къытрагъэзэжурэ ягъэлъапӏэ хабзэщ. Аращи, абы нобэ къытыдогъэзэжри догъэлъапӏэ, мамэ. Мамэ езым зэрыжиӏэжымкӏэ, илъэс тӏощӏ щрикъу жэщ дыдэм папэ къихьауэ щытащ. Абы лъандэрэ илъэс плӏыщӏ дэкӏащ. Мамэрэ папэрэ зэрызэрышэрэ нобэ илъэс плӏыщӏ мэхъу. Мамэ и ныбжьри нобэ илъэс хыщӏ ирокъу. Аращ ди гуфӏэгъуэшхуэр зытеухуари. Папи мами сынывохъуэхъу илъэс куэдкӏэ фызигъэпсэу. Папэ, сынохъуэхъу! Дауэ мыгъуэ пшэча мор? Зэ, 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 зэ псори жысӏакъым иджыри. Ди ныщхьэбэрей гуфӏэгъуэр гуфӏэгъуэ тӏуащӏэщ. Ныщхьэбэ Кулэ теухуауэ хьэщӏэ къытхуокӏуэ. Иужькӏэ бжесӏэнщ псори. Сэ схуэшэчынукъым, сэ бжесӏэнщ-тӏэ. Аминат, ди унагъуэм укъызэрихьэрэ сэ уэ ӏей фӏэкӏа зыри бжесӏакъым. Си гум имылъ ӏейр къэзгупсысурэ бжесӏакъым. Ауэ сэ уэр нэхърэ нэхъ нысэфӏ сыхуейкъым, си псэ закъуэ, Аминат. Кхъыӏэ, къысхуэгъэгъу. Уэ си дэлъху цӏыкӏур фӏыуэ болъагъу, пэжкъэ? Тӏэ щхьэ сыхуимытрэ сызыхуейр фӏыуэ слъагъуну? Ухуитщ, лъагъу, Кулэ. Уэ Мурик фӏыуэ зэрыплъагъум хуэдэ къабзэу сэри. Лутӏэ! Укъызэджа си дуней. Къысхуэгъэгъу, Тхьэм щхьа си пыӏэр къысщыгъупщащ. Дауикӏ. Уа, фызыжь, уэ мо пӏастэм шыгъу хэбдза? Хэзмыдза. Хомыдзам. Хэдзэн хуейщ. Хэдзэн хуейщ, тӏэкӏуи хэдза. Мурадин, накӏуэ, кхъа, си гъусэу. Пӏастэм шыгъу хэдзэну. Накӏуэ.